وتيدا تسولين نزول ونصوف في يسوانا كنا ثاني ميد قوسن سفن تملا لدى وكذا وكذا وإن غمسنا على كلب دولا برس أنا عدن سقار دي شكرة تلو فاغي فيك تزل تاس ووالا بعد هذا الدور ثقير يزل تاس ووالا لغفة تاس لتمسة ثم ستة ثم زوروث ذا نقدرون ذو قنزول اللي تمورثنا ناضي السود دي ميغا تاس قلمزيني دي كرن يوكنا السثور نخديم إميغا تسم قارنك ذاك ني ثم نتسمر كانتيت لما نغي إمزداغي نسدين الله أشوك جنامي تسونا غد كنا شوك ننذفر وانشتا ذا شو تغارين راه هذا جو تغوري نتسالي ثاني نخدم وين نقدر نسبو ساكيني ذو كونزول تبوت نزالنا غادي للسود ثم ستي ستة ثم ستي كوارداني تاخرين نقنتن ام كي تصاوض ذي ثمور ثنداكن ايو غالا ما كن الموت وثنسو كذارا صاوض ذي غناثيك تاخرني كواردان نقنتن اكن ذي غناثيك ولا ذي الحسابات يتمكارات اما ام ضبرنا ذاكني اخرين حداش كواردان ذي 13 سكوسنايا ماشي ما ثموقرض كان سكوساكي بون اربعه من بلا ما ثموقرض غير سكوسني عدال ما ثموقرض انا تيك يوز لاطاس ولا فطاس تاخرين الى مزيان تكسناسن هاث لي زورغان ديال الجسم سنزلو زوينتن تلقى تمسد انا تيك في كوزل ووان ثم ست ثلاثه وتسعتي لا ذكو ذكو ندي ذي تدونا ديني ووان غاف ثمن داوثنا على كونستيسيون ارث وراغ ما كفليش طحنة سوسمي كزال كازن تسالتي تاخذ كفارين ذا شو راهي ندي ثمن داوثا كينيا ذا شو بوذ مراس فكن ماذا قلنا ذا شو سجيها غاث الدين المقل ذا شو كزمال ديني ذا مينو ثيريس في فرانين نتسلويث وكسوكاس اكس وكسا تضرد الفورا والديبان الوالدين كونديدا يخيبان سالتيث ونبال ماذا تسبدل شغلان ما كان يتمسلت ثوغار دي الطرف ونظر ماذا قلا تتوهقيا كل شيء دزي برز النغط اللاوال دي سوسمي أدنو غير شيء قد تمسل هذا السقار دي شلو قدير فقون الحرمة يجيثو مثلو ميت من المدين سن مقال قسم أزوف لك أزولو كمال أزولو وقدر دي سنن علي أزوف لك كمال أزول أزولو وقدر دي تولين مرحبا كي أزوف لك أزولو كمال أزولو وقدر دي تولين أرس قيمة مارت أزوف لك أزولو كمال أزولو وقدر دي تولين هذا استقسام زورو مقران تمثلت دي ديال السود هذا نزول تمرت لنا ذن بك على حسابك شي قسم تجي خمرة ثانية تخدم دينا تاع 10 دينا ما تشغل ميدا الساغيك لا محيا فماشا الشغل تيك تا كيدا يتكرر على حسابك سي سبونتاني نغسل الحاجة كنا ندير واش ذا سي ديفيسيل دو دير سي سي سبونتاني او با سبونتاني باسكو موا جو با سور التيران دونك جو مافونسري با لا دسو Parce qu'il y a des gens qui disent que c'est manipulé, il y a des gens qui disent que ce n'est pas manipulé. Donc moi, je n'ai aucune autorité, aucune position privilégiée pour pouvoir y aller m'avancer sur cette question. Et effectivement, le Sud, et tout ce même, c'est un risque, c'est un risque en Sahara. كيفاش فيغ دي لا سوناتراك باغ اكزومبل خدامن يدي تسسن سي النور يدي تسسن سي قسنطينه نور سي الجزائر نور سي تمور القبائل نور سي وهران انتفض تكنس ني مكان الهان انتفض تكنس نخلص الهان ولكن وقد قلنا ندينا يمزدغ ندينا كيفاش فيغ في لاسن زمرا كاينين تكون طرناطاس سي زيكا dans les années où j'étais là-bas, dans les années 70, les années où j'étais là-bas, un ingénieur natif du Sud n'avait pas la même considération qu'un technicien natif du Nord. Dans les restaurants de la Sonatrach, par exemple, il y a trois restaurants. Tu as un restaurant des cadres, tu as un restaurant de la maîtrise, tu as un restaurant qu'on appelle d'ailleurs même le nom. On dit long sur les conditions d'hygiène, sur les conditions sur le niveau de la qualité de l'alimentation qu'il y avait. Qarnas la salle Harsha, tellement c'est grand. Et dans la salle Harsha, c'était tous des gens du Sud. Et il y a un autre exemple, l'habitation. Tu vois les cadres, ils ont des petites villas. Tu vois les techniciens, ceux qui sont ici du Nord, y compris des ouvriers, hein, des manœuvres. Ils mangent dans un restaurant qu'on appelle le restaurant de la maîtrise, où il y avait un service plus ou moins appréciable. Mais par contre, les villas pour les cadres, un quartier à l'intérieur des bases où il y avait eu un peu de
de confort, etc. Il nord, mais le sud en général. En général, hors de la base, c'est-à-dire que c'est un petit quartier hors de la base, d'ailleurs, il y a des quartiers qui sont des chlefs. C'est un dilan, tu vois. Hersha, il y a des chlefs. La restauration, il y a de l'habitation. Et pour dire dans quel état on tenait les habitants d'Innan, donc, on est avec un ingénieur, n'a pas la même considération, un ingénieur du sud ou un ingénieur du nord. Voilà un peu. Donc, il y a toujours eu cette discrimination. Il y a toujours eu cette discrimination. L'année dernière, les sociétés pétrolières étrangères, son attrait, qu'il recrute beaucoup plus au nord. Il recrutait beaucoup plus au nord. D'ailleurs, les recrutements se faisaient à Alger. Ils ne se faisaient pas au sud. Donc, ce qui fait que c'est beaucoup plus les gens du nord qui avaient accès donc, au bureau de recrutement que les gens qui sont natifs du sud. Il n'y avait pas, à ma connaissance, hein, à l'époque, il n'y avait pas de bureau de recrutement à Ouargla ou à Hassim Saoud ou ailleurs. Tu devrais être affecté par Alger pour être recruté à Sonatrach. Donc voilà, c'est un peu ce qui se passe. Donc cette discrimination existe, elle a toujours existé. Ça ne date pas d'aujourd'hui. Ça ne date pas d'aujourd'hui. Je pense que c'est, d'un autre côté, on peut dire que c'est l'héritage même de la période coloniale. Et je pense que la discrimination est tout de même récente. C'est-à-dire, parce que quand tu vois comment ils faisaient les recrutements, on incitait les gens du Nord à aller au Sud. On leur donnait de très bons salaires, les vacances toutes les 3 semaines. Pourquoi on faisait ça? Parce que les entreprises qui étaient implantées au Sud avaient quand même des problèmes de recrutement. Pour recruter, s'ils avaient une manne sur place, ils auraient pris. Comme Oulèche de Sahara. Après, les raisons, on les connaît. Parce que Machata, c'est grand, de Sahara, Oulèche les moyens, Oulèche, c'est des coulettes. Donc, ils n'ont pas vraiment de cadre. Et les entreprises implantées dans le Sud avaient recours à recruter du Nord. Et malgré ça, ils trouvaient quand même des problèmes. Parce que on donnait tous les privilèges à Sahara. Il y avait plus de tensions du Nord et du Sud, il n'y avait rien. Donc, on incitait les gens à aller là-bas. Donc, auparavant, il n'y avait pas cette discrimination. À mon sens, il n'y avait pas de main-d'œuvre sur place. Mm-hmm. Une main-d'œuvre qualifiée, mm-hmm. pour certains postes, du moins. Mais ces derniers temps, la discrimination, elle commence à se faire voir. Parce que des Sahara, quand même, se développent chez elle. La Nicolette, Gran El-Rachi, ils ont des métiers. Et des Nord, pareil. Des Nord, comme toujours, quoi. Mais là, ils ont commencé à faire de la discrimination. Parce que les cadres, ceux qui recrutent la DRH, ce sont des gens du Nord. Donc, ils privilégient Widenson, tu vois, Selmarifa. Et les gens du Sud, ils se retrouvent sans emploi, alors que toutes les entreprises sont implantées là-bas. Là, c'est juste pour dire que la discrimination, à mon sens, elle est toute récente. Et elle vient beaucoup plus avec les problèmes de chômage. Il y a un du nord, un du sud, parce que le chômage rassacre les gens du sud, mais le chômage, il est partout. Donc, justement, vous avez des stressés, quand le chômage est touché, on peut dire, mais il y a le sud, il y a même un peu de pourcentage de chômage, il y a le sud de 14 à 9%, en quelque sorte, il y a une amélioration, mais à savoir dans quel sens. Ça, c'est des chiffres à prendre avec des pincettes. Ça a chuté de 14 à 9, alors qu'il y a des instituts qui te disent qu'on est à 20, 22. Ouais. Donc, ça, c'est, je ne sais pas, les chiffres. Est-ce que réellement c'est 9%? Non, c'est les 22%. Mais le chômage des Thmour, partout, c'est pareil, à Bouira, c'est pareil, à Alger, c'est pareil, à Tizi Ouzou, c'est pareil. Mais les gens du Sud, les gens du Sud, à mon sens, ça n'est pas le qui se soulève comme ça. Parce qu'effectivement, il y a des entreprises qui doivent recruter localement. Mais après,
Les instituts du Sud, par exemple, les centres de formation, les écoles qui sont sur place, ils ne forment pas en fonction des besoins. Donc, des Sahara, par exemple, il y a beaucoup de boîtes pétrolières qui sont implantées là-bas. Pourquoi? Il faudrait qu'on forme une main-d'œuvre spécialisée. Et ils nous inéritent pour ce genre de boulot, quoi. Mais là, des Sahara, tu fermes des pêcheurs, à mon sens, ils ne vont jamais trouver du boulot. C'est un exemple. Donc, c'est toute une politique qu'il faut revoir. Maintenant, si coin des Sahara, on a des ingénieurs en pétrochimie, en hydrocarbure, logiquement, ils trouveraient du boulot là-bas, chez eux. Mais avec les restrictions, est-ce que la classe politique سوس ما فاش يقدرون دينا اسكو دي زيرو دي تفون دينا لما انا نزار بياس نسمي اي غير ثوره غير كان دير مزينه كيني اسكو المزينه كان كي لا سبونتاني خاطر تسوي في بض في دري غس كي دي قال علي راكو القران النغث لا ينطر ليكتور نيضن Il y a une chose, c'est que là, ces dernières années, on a constaté qu'il y a une certaine prise de conscience ça, avec tout ce qui s'est passé dans les pays voisins. Donc, le Sud Nil Entoura, les jeunes Nil Entoura du Sud, mais je dis les jeunes Nil dans les années 70, dans les jeunes Nil dans les années 80. Donc, c'est autre chose. Autour de Noualab, les gens du Sud, partout dans le pays, il y a des mouvements de contestation. Chaque jour, il y a un mouvement de contestation, tel que l'Algérie, tel que les Charques, tel que les Arabes, un peu partout. Donc c'est le mot donc du sud de Ouargla tout le mouvement éducatif de Ouargla il est en train de prendre de s'élargir il y a donc c'est ce qui a fait que le mouvement est gagné là donc il y a une prise de conscience ça veut dire les jeunes Toura les conditions de vie et tout ça le problème c'est la mauvaise gestion de l'économie du pays, c'est la mauvaise gestion de Tmours et des Gwyn, Blik, nous tenir à tenir des conditions à gagner, donc crainte. Donc c'est ça, Gwyn, et le sud dédicat. Concernant la classe politique algérienne, la classe politique algérienne, effectivement, les problèmes de discrimination qui est fait dans le Coran ou dans la place parce que probablement contre le Sud a été utilisé, exploité enfin, politiquement par le régime. Maintenant, les élections pour les scores comme Coran, le FLN, le RND, en général du Sud. Probablement à cause de ça on a trouvé l'équation générative telle. Donc probablement d'ailleurs que les partis politiques n'ont pas investi dans le Sud. Il y en a dans le Sud, il faut être réaliste. Le Sud, c'est un coin d'un village à l'autre. On a d'une petite un lieu, un petit centre urbain à Royal, ça fait 300-400 km. Donc c'est pas facile de te mobiliser sur le plan politique. Par exemple la première ville c'est de Belabès, c'est à 300 à 400 km, alors qu'on a une ville. En plus de ça, il y a le sud, c'est pas uniquement, avec l'arrivée de Bouteflika, c'est pas uniquement ça le problème de Guinée, le problème de Guinée dernièrement, le problème il y a les Maziren, enfin les Mzabiyen, donc le problème du Sud, ce n'est pas quelque chose de nouveau. Sur le plan politique, il y a eu des conflits des Gardaïa, les Mzaviyen. Donc, c'est le thème. Ça ne date pas d'aujourd'hui. Ça ne date pas d'aujourd'hui, mais enfin, les conflits à Guinée, soit ils ne sont pas médiatisés, ça c'est autre chose, mais. On se dit que le conflit est gagné derrière les Mzaviens, que les Arabes, si on peut dire ça. Donc, le problème est gagné du Sud ne date pas à partir de la la manifestation est gagnée à Nouargla, mais ça date avant. Donc, à peu près, il est gagné.
C'est-à-dire, il y a l'enzik du nord, les contestations, la contestation est l'enzik du nord, tout là, c'est le haq à le sud. Le sud, et c'est ce qui a fait que les conditions de vie de Timor se sont complètement détériorées. Alors, moi, à la savec, un monsieur qui dit qu'un des sud, est-ce que c'est une lecture politique? Non, c'est une réponse à une réalité sociologique, bon, qu'un lire, l'année de la mousienne, il y a le chômage, qu'il y a un point à la ligne. Il a dit que c'est la réalité sociologique parce que Oudmed, c'est le Rachim, mais il est en train de faire. Il a dit que c'est le Foudar de Savrid. Donc le Rachim, il a fait le Savrid, mais il a dit que c'est le Nouala. Elle est en train de faire. C'est le Jihad. Donc est-ce que c'est le Nam Zouarou? Est-ce que le Rachim sont manipulés dans le fond parce que nous avons le أكيد هو اللي الحال على نظروري نظرورا دونك تاكي تمزورت سيت مغلي كي ديفان بلي سي ان بيلون سي ان بيلون ودا فوا دايري على خاطر لو كان لفغي الحكم يساث مغلي مك ديف يخف يغوب لنا غاشي مك سنديف كاس نديف ك مك عايشين مك يديرن اكسترا دونك ما الا نصوض من نصوض تسوا تاكي C'est un bilan en soi, c'est un bilan de politiques qui ont été suivies et rességuées. Il y a ni dit le haqiqa pas que le marasme socio-économique, parce que bon, il y a des petites informations de temps en temps en tête. Par exemple, jusqu'à présent, le sud, il a été géré par les notabilités, ce qu'ils appellent les notabilités, c'est-à-dire que les systèmes traditionnels. Il y a un mouchar, c'était Amn Nouqal. Amnou Khaldin Salah, c'était Hajj Akhamah. S'il m'a dit ça, il y a un peu de faible qui a été fait. Amnou Khaldin Salah, c'est un peu de faible. C'est la belle lumna. Il est mouchard. C'est le sultan, mais la belle lumna. C'est un peu de faible. C'est un peu de faible. C'est un peu وكي قال نقول كانيس تحرفوض باللي يخش شويه الجهد ماشي ما كان يقول اخا موح دونك سا ستراديو بار اون كونتستاسيون بار اكزومبل او نيفو دي توالك سا سو ريسون هنا بو كونسيديرا سا كوم ان سوجي تابو نا كونسيديرا سا كوم مي اون سون سيت انستابيليتي اين دينا لينا وين تورزخي لي فريكسيون انتر لي ديفيرونت كوميونيتي انتر شعب بايمزا انتر les affranchis, les anciens seigneurs, tout ça, on sent un petit peu monter ces problématiques, et elles ne sont pas prises en charge. Elles ne sont pas prises en charge, alors que tu as la logique de l'Hukum, la logique de l'Hukum. Mais tu sauras que tu as l'Hukum. C'est ce que tu as dit. Tu as dit que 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 tu as facultés de médecine du Sud. Trois facultés de médecine qui vont ouvrir le sud. Qui a les trois facultés de médecine du sud? Fais-tu venir dans la décision en Guinée? Est-ce que le médecin qui a fait le lit? Mais il est sahi, il ouvre les gars, est-ce que le lit a trois facultés de médecine du sud? Est-ce que le lit a fait le lit? Donc, à toi, il n'y a pas une réelle gestion des problèmes. Tout est centralisé, tout est échoué à l'Alzaïre. Par exemple, des problèmes très simples ne sont pas solutionnés dans le Sud. Le problème des eaux usées, par exemple, c'est un problème dramatique dans le Sud. Dans la région des Oued Souf, c'est un problème. Il a fallu faire appel à des bureaux internationaux pour étudier la question. Pourquoi? Parce que les eaux usées, elles stagnent et ça devient des foyers infectieux, etc. Donc, Ça posait des problèmes. Et si ça s'infiltre trop profond, tu as des risques d'affaissement. Tu as des risques d'affaissement. Donc c'est un problème très, très épineux. Avec des problèmes immédiats, il y a un projet de raffinerie des Oued Souf. Un projet de raffinerie des Oued Souf. Une raffinerie qui nécessite énormément d'eau et qui est extrêmement polluante. Comment ces décisions sont prises? Et tu as aussi les grands projets de valorisation des terres. Dès le sud, l'agriculture saharienne. Donc, la logique, la seule logique, il dit Svenen, c'est à peu près la logique de février-mars 2011. Ça a grand, il nous a grand, et bien,
عندنا فهم كياس نفك شويه شويه البترول اي مالوروزمون سي كمام دو دغمو شويه قرمزاني دي فران ما مات ولا شويه شو دنان لو مودول ريسونسيال دي سوفون دي شوت ولادنا كذا الجزائريين عندها الى الحقيو ولادنا كذا الجزائريين عندها الحقيو سي با نحوج نغرنا نحوج نداوينا نحوج نخدمنا نحوج نبنوا ان بروجي كي فا ساتيسفا تو الموند نو عندها الحقيو العقليه كان ذات الحقي والعقليه نتريكاس كيف درك ثمو ثمو تاكيا تنفرق السلايا بوكالانا دونك سي اون مونتاليتي كو كوريسبونسي او سيستيم اي كومبلي دون لو دون دون سو موفمون باسكو ماشي نولي كنغاشي فون سافري سي سي فيني يفو كو ميم سبوزي لا كيستيون سي ديك صور الموفمون دو فيفري مارس 2011 Parce qu'il y a des millions, des centaines de millions dans le cadre de l'ANSEAG, etc. Est-ce que ça a été une solution? Or, avec une dernière, où est-ce qu'on a dit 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 l'Assemblée, les députés, sous ce menu de l'intérêt, alors que c'est des représentants de la société. Alors qu'il n'y a pas un projet de leur part à se mettre à l'Assemblée, les sociologues, les intellectuels, il n'y a pas une analyse, un syndicat, un chéguinier, un affaire. Un affaire mécanique, un coup de chapé par lequel. C'est un sujet tabou, le Sud. C'est un sujet tabou, le Sud. C'est un peu ça. C'est-à-dire qu'effectivement, il y a eu effectivement une gestion un peu particulière du Sud, Sizik. ولكن شوف كان بريد ذي لطريق اتوسيانو دون لزاني 90 ديبي لزاني 90 يفي ان موفمون دي شومور كي تي ناسيونال كي تي اورغانيزي كي تي ستركتوري ارزانت ولا شادني ارزانت بون بريد ذا سي كونسونتري ان بو دو سود سا في با دير كو عندنا باس اس بريبار با مورد الخبيل نايور Le problème qui est là, il est au Mizrouille, en Sahara, et je suis au Sahara. دونك الى قنولي وسيد ديالنا اش قلان انولي باللي في الصحراء سقوا سميت بر القران ما هوك وقال امزدغ الصحراء رنت ند الطرف ذي الصح ماشي رنت ند الطرف اما ذكوانيانا الخدمه اما ذكوانيانا لاكول خاطر زعما ولا قرن سود يعني ديال السود لاكولات من الميكاني بلا لاكولات من الميكاني قرن فريمون ورش اذا انا ما كد لنا ورزقي سي ثمنا طور ثايض طاس بوبريدي قلنا طاس الوقت السادد باش كتعدى سي ثمنا طور ثايض دونك يا جيوك ارناد ارناد ذي اللي حالا يتسيشن مزاغ ديالنا المزيريان ديالنا كذا نولع سولني وماشي ناس ماشي تحكيني تحكين زمراي كاينه غادي لنا تسمى تنسيلاس سيزي ميم ديال الوقت اللي كاين لي زاني 70 سنين لا عروم ان بو بارتو ان قاعد الطفل لا يبغي بيزو موا تشان عروم لنا لن نقاد تنسيلاس ديال الوقت اللي الوغ كو تمن سن كوكال نسن الطفل سناطرا كي تزداح استكدي دريمان مي وسن فنار دونك اول يوزل سيزيك باللي اتان الرزق الجزائر صور ناقص روحو ان كوني ونسن فارس رزقاكي هذا اللي هو هيك اللي عقليه ذغني يقول لك انا فيك كما تقول لك خاصو لما طار نزيك ميزيك ني غطاسيك تيديرا نسل توريزما
في وشولين طاقة وشولين تعيشين توك سو توريزم خاطر لو سبحان التوريزم قلنا كتمنا لي خامن تسوي التدريب تقول لك قسميك خصك اما ماشي ما كونتر بونت نو توريزم قسميك خصك التوريزم سيكو نطرن اكثر ايه تورا نقرنا اكثر باسكو با التوريزم اذا غني فو دير دان التوريزم اذا غني وريحو زاري ياك ولا ماشي كثير من ظن يقحوزا دونك النوفا كان يدير بالكيلا ولا كتزن سيزي ميم عند اسمك تي يوسف التمثال تينا شعباني شعباني ا مومون دوني بون قريب دي سكيرو لنسا على كل حال نسا اين تشغبن الحكم ماشي ذا النظام ولكن وقد نقل لك بغنا الدنيا ذاس سجان انت الصحراء بغنا الدنيا ذاس وكلنا ادكسن الصحراء سي الحكم الجزائري سي الحكم الجزائري سي با لانديبوندونس مي باسكو اون اوتونومي اون اوتونومي اللي صدر جوغ كان دينا بليك اللي قليا قلت لا سيزي اللي قليا قبل لك ايزون بارتيكولاريتي Mmh. Voilà. Et cette particularité a été cultivée, a été aussi nourrie au sein de la population. les ouélins, les chefs de daïra, les maires, des fois même les maires, mais tu es dina. Tu te trouves sur le nord. Ça aussi. Il y a que des c'est le racisme contre les noirs. Il existe. Donc, il y a un sadir, le karat, le ferret. Mais il est interne à la société aussi. Il est interne à la société, mais il a été néanmoins toléré, voire même. Quelquefois cultivé par l'État central. Parfois, il a été combattu aussi. C'est rare. C'est rare qu'il soit combattu. Le racisme, il est mort. Et ça aussi, ça a été ressenti. Voilà. Mais réellement, c'est qu'il y a un risque de la souveraine. En fait, la souveraine, il l'a exprimé clairement. C'est un slogan vague. Il y a un slogan vague. Est-ce que réellement c'est juste des revendications sociales, etc. Il y a une lecture politique de la Constitution. Et pourquoi à ce moment-là, justement, la lecture politique est 12 mètres en temps. C'est le bilan de l'élan, c'est 12 mètres en temps. Parce que nous, le vrai, c'est une question de la guerre. C'est la guerre de l'indifférence. C'est une question de la guerre. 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 En principe, c'est ça. 50 ans après l'indépendance, ça devrait être ça. Manifestement, ce n'est pas le cas. C'est incontestable. Parce que ils sont manipulés. Il doit y avoir des jeux. C'est pas. C'est pas exclu, il doit y avoir des jeux. Mais aucun venait de mettre des soupes sévères, des manifestés, des attaques, etc. C'est que. Il est des choses qui souffrent. Il est ouvert des souffrances. On dit Fara, qu'il y a quelqu'un. On y a un roi, on y a un roi, on y a un roi, on dit Fara. Donc ça, c'est un aspect d'où nous venons dans l'ordre, tu vois. Mais quand tu fais le constat, il n'y a pas eu un véritable projet d'intégration. Comment se fait-il que des voix s'expriment en Kabylie pour l'autonomie? On commence à entendre des voix au niveau de la région des Aurès sur les mêmes problèmes. On commence à sentir des prémices qui commencent à naître au niveau du Sud, etc. Donc finalement, le bilan de ce pouvoir, de ce système, c'est un bilan désastreux. C'est vraiment un danger sur l'unité du pays et sur l'avenir du pays, ce pouvoir. C'est ce qu'on constate, c'est pas de la théorie, c'est pas on tire pas des plans sur la comète. C'est le bilan même le Hkoumagin, c'est Tiklis, Mchig. Achour Rachidi, le Sud avait une soise. Pourquoi? Il ne devrait pas. L'année sourdine, il a le pétrole, il aurait fallu avoir une politique d'intégration. Mais comme le système, non, c'est pas un système qui a une démarche stratégique. C'est un système qui a une démarche politicienne. Amchak Yerdi Djivis, ils ont travaillé avec l'Amnouk Al-Din Salah pour maîtriser les Touaregs et leurs différentes castes.
ça règle le problème. Ils travaillent, ils ont intégré les Mozabites. Ils les laissent tranquilles à l'intérieur de leur cité, ils ne les embêtent pas dans leur système traditionnel. Ils s'appuient sur Oued Souf comme un levier pratiquement. Ce n'est pas une gestion patriotique. La gestion, on arrivera peut-être tout à l'heure dans la discussion, mais la gestion du pays est une gestion calquée sur celle de l'État colonial. C'est ça le problème. C'est-à-dire que l'État central, qu'est-ce qu'il fait? Il crée une couche tampon entre lui et la population. La couche tampon est représentée par les notabilités locales. Donc à partir du moment où il met dans sa poche les notables, pour lui, il a la paix sociale, puisque les notables vont, eux, contrôler la société, encadrer la société, la maintenir dans la... finalement, il étouffe le feu, il ne l'éteint pas. Il ne l'éteint pas. Pourquoi? Parce que ce n'est pas un État. Parce que c'est un État qui n'a pas la... Continue dans leur incohérence. Ils vont créer 3 universités de médecine du Sud. Tu vas faire quoi avec des... Justement, est-ce que réellement les réponses du pouvoir par rapport à cette revendication, c'est une réponse à l'idée Non, je pense pas que quelqu'un qui demande à être recruté, et tu vas lui dire je te crée une université de médecine, il va se taire. Parce que ça, il ne va pas en bénéficier. Même s'il en bénéficie. Sauf en tout cas, je ne sais pas moi, 1000 médecins. Ça peut être un bon choix. Mais est-ce que tu as besoin de 3 universités? Est-ce que tu as besoin de 3 universités? On peut avoir besoin de 3 universités. Pourquoi? Parce que le Zaïre Zorani, sa profondeur stratégique, elle est où? Elle est dans le Sahel. On a déjà discuté de la crise syrienne. Les réfugiés syriens. En quoi ça nous concerne la crise syrienne? Quand je dis en quoi ça nous concerne la crise syrienne, c'est en termes de proximité, en termes de répercussions immédiates, etc. Ça concerne la Turquie, ça concerne l'Iran, ça concerne le Liban. Mais nous, la crise qui nous concerne encore, c'est la crise de la Zawad. C'est la situation, la fragilité de la Mauritanie. C'est ça qui nous concerne. Or, l'argent qu'on a, s'il pouvait servir à stabiliser cette région, si on pouvait avoir un rayonnement sur cette région, ce serait extraordinaire pour l'Algérie. Pourquoi? Parce que ça t'ouvre des perspectives, ça t'ouvre des marchés, ça consolide un statut d'influence, de ce qu'on n'a pas, tu vois. C'est-à-dire que le Sud, il peut y avoir énormément de choses à étudier dans le Sud. Les énergies renouvelables, on ne peut les faire qu'au Sud. C'est des projets qui vont créer des millions d'emplois. Même l'agriculture. L'agriculture, la valorisation de l'eau. Mais le grand problème... Si c'est inscrit... Ce qui est critiquable, c'est l'improvisation. Peut-être que c'est improvisé, je peux pas préjuger. Peut-être que ça fait partie de choses qui ont été programmées, qui n'ont pas été annoncées, et que pour calmer les choses, on les fait maintenant. On n'a pas un régime très calme. Maintenant, il faut qu'on ait développé l'économie du monde, on a développé le Sud, on a développé le Nord. Qu'est-ce qui empêche le privé d'investir dans des moments que c'est si vierge? Non, c'est-à-dire que j'ai dit qu'il n'y a pas de... Voilà, donc, c'est l'essentiel. Le régime, non, c'est pas le problème. Ce n'est pas d'investir dans l'économie de mort, dans le Sud, dans les énergies renouvelables. Toute forme d'opposition, le plus longtemps possible, détourner le plus d'argent possible. C'est ça leur propre projet. Autre chose, c'est pas leur problème. Pour l'instant, pour le privé, c'est-à-dire le Sud, déjà, c'est-à-dire il y a le problème. Le privé, il y a investi. Il y a des gens qui ont fait le terrain vata. Il n'y a pas de taxes. Il y a les aides, ce qu'on appelle les aides du Sud. Même quand tu as la marchandise, par exemple, la matière première, quand tu as le Sud,
كان صعود ديال السود على ديال النور على السود ما تخدم ما تنفيستير دونك الحوايج الحوايج دا ماتير بروميير الحوايج ديال با مال دو شوز الحوايج لا مان دوف الحوايج كان تنطوي ديال النور على السود مي سي لا لا كيستيون جو سان قرا صباح لا مان دوف ديال النور كان هذا على السود بلاك سين عبد الله سيب لك ديال السود باغ دونك كان شوت كشت قرار بلي لا مان دوف الا قاس واحد ديال النور اتو تو سي بلك غينث ديال السود اجورنان غوس ديال اجورنان دي فار باغ اكزومبل المار دي اثار الميركوري ديال لندن لا هي ديسيزيون كي فيان دتر بريز كي انتريسونت يا كاين جي في كو ديال السود اجورنال باغ اكزومبل دي فون اساغيني اثار اثار غاس كان اي ميم ذاك دي فرنسا لا بريس كريت تلحق بلندن يا سي اوتور شوز حي تاك تاك تمرت نيزان تمرت تمرت مدينة دون ميم بي جوستمون دونك فيان دانونسي il vient d'annoncer plusieurs imprimeries plusieurs offsets qui vont être installés au sud. Il y a une série d'annonces. Il y a une série d'annonces. Tu as les facultés de médecine qu'ils ont annoncé. Tu as le projet sur le ferroviaire, les projets ferroviaires, donc la densification du réseau ferroviaire au sud. Et tu as des imprimeries qui vont être installées pour que le journal soit tiré le jour même. Donc une forme de désenclavement. Mais toujours est-il que le problème, même sur le plan de la communication, tu n'as pas le sentiment qu'il y a un pouvoir qui a pris la mesure du danger. Billy Fahman, Billy, ils doivent réellement donner des réponses aux gens. Ouais, mais c'est ni le rachiné, ouais, le cadron. Tu n'as pas ce sentiment. Tu as l'impression, Billy, ton trichine. Ce que tu as dit, c'est que tu as dit, etc. Donc je résume un petit peu ce que tu dis. On se lève là, le matin, mais on fait quel pansement? Pansement. Tu joues bien. La communauté a le projet. Il n'y a pas de projet pour défendre les Saoudiens guinéens, bah la carte de développement, de développer l'économie, ne s'occupe. Mais en même temps. Il y a du vrai, des gens qui parlent. Mais il y a quelqu'un qui dit non, on est smis, mon moi c'est vrai. Mais on se compte, ça agite. Ah, mais c'est comme de agiter, ça a des chercheurs qui disent. باقي باغ اكزومبل اون الجيري لي سيكتور داكتيفيتي مره كنت خدم دي مانيفيستاسيون سادير دي غريف اي تو سا باقي باغ اكزومبل ايدوكاسيون ايدوكاسيون كوين ودي حق بلوز او موان ان انسينيون بارابور سيكتور نظام بروبابلمون هاك لي بلوز او موان ميو بي ولي لي سيكتور نظام نقول تهضر راه ما قيت اي سوفي تهضر خدم لا مانيفيستاسيون تخدم لا غريف داوود ستا ديال ستا سي لي جي مو فون دي شوز ستا لي جي ميكحوس لا فورس انت الجير افيك لا فورس لا روس هي قتيه تستيحو لا فورس لا فورس هو كان داوود يحقي ماذا جلس لي فوس لي مويان يضر تسوي الورا بروبليم سي كلي سوليسيون كي بروبوز ميم اون طون دو كريز ام خطريك بار اكزومبل ايل سون با à la hauteur des revendications. Trois facultés de médecine, des l'essentiel, c'est pas ça le problème. L'essentiel, c'est pas calmer les gens. Mais tu ne calmes pas. Parce que le fait qu'il lit le journal Liberté dans l'Ouattan le jour même, ça va changer son vécu. Ce n'est pas ça le problème. Qu'il lit le journal de l'Ouattan d'aujourd'hui dans une semaine, ça ne règle pas son problème. Il se peut qu'il y ait un calcul. Parce qu'il y a une dimension qu'on doit dire aussi sur le Sud. Il y a énormément de contrebande. Et peut-être que la fermeture de la frontière avec la crise de la Zawad a contribué un petit peu à l'accélération de la contestation. C'est une hypothèse qui n'est pas à exclure. Et le calcul qu'il peut y avoir, c'est de se dire, bon, on gagne un petit peu de temps, les Français sont en train de se retirer, donc la frontière va se réouvrir et ce secteur va reprendre le relais, c'est-à-dire que la contrebande va reprendre le relais. C'est une attitude qui est condamnable. C'est un calcul. Si ce calcul existe, il est condamnable. Moi, je suis tout à fait d'accord avec ce que tu viens de dire. En fait, c'est une hypothèse. Hein. On ne va pas se lancer dans des affirmations, mais c'est une hypothèse, effectivement, à prendre au sérieux. C'est pourquoi je dis tout à l'heure qu'entre manipulation ou pas manipulation, il vaut mieux poser un grand point d'interrogation et attendre pour voir. Parce qu'effectivement, il y a des intérêts comme ça, liés à la contrebande, qui peuvent aussi être derrière. Ça ne veut pas dire que par ailleurs, il n'y a pas de chômeurs qui posent réellement des problèmes vécus sincèrement, etc. Donc, il est bon de s'interroger. Voilà. Il est bon de s'interroger. Donc, c'est complexe. مازال خاطر وكذا حري الشمس زهرو ثويت بسان فين في كوزو ولا فين قدروا نقولوا تموت من الجزائر الدوري السبت نوض لا ندو غلا عدت الوحري شوي السينا حري شوي غوارداني تسكر النقد هذا الواد وانا نكمل
أكيد نقول الوحريش ويسين ذوي التبسان الوحريش ويسين الدنوي أول غفر الشيء مش طاح طاس ذيك السنة توان غان توان خرين توان غان الفيلم ستجد كده نبيك سنة سخلة عن طاس مما تجيب بس جنير مش هذا عدد الحق الموثق برشي مش طاح كده أنا فيك لو ذيك تخرني قردان تكس ناس اللي زور جان سنزم زويتين خاصة لما فيك وصل السوسمير مش هذا ذي تلو ذيني لان أسبسا يوضح نغيوز الووال ذم كي قلا قد يدي صحبي ذار في اللسن أم كان يدي واشتا يتزوالا أتزوال ذكي علي على حسابك يربوين تقارني الشيفري تقارني مضبرن أكو في تسيل يوخنا لا رياليتي تلين قرون ديفيرونس يلوم غير دان بران Certainement, quand tu vois la dernière conférence de presse de la DGSN où ils ont annoncé 11 kidnappings en 10 ans. C'est les chiffres officiels. Oui, puisqu'on parle des enfants kidnappés et les rapes d'enfants. Donc, quand ils te disent officiellement, nous, on a 11 cas en 10 ans. Alors que tu vois, dans le dernier mois, il y a eu déjà 4 kidnappings. Donc, ça paraît bizarre quand même. À mon sens, c'est des chiffres, peut-être qu'ils sont réels au niveau de la DGSN. Mais est-ce que ça reflète réellement la réalité du terrain? Maratoualer la psychose glandit mourth, elle n'est pas née comme ça. Et en plus là, il ne s'agit que de chiffres de la DGSN, donc qui n'incluent pas les chiffres de la gendarmerie. Donc peut-être que la gendarmerie a d'autres chiffres qui n'ont pas communiqué. Mais Maratoualer, les chiffres toujours communiqués par la DGSN, ils te disent, il y a 538 cas de demande de recherche, avis de recherche. Mais ils ne disent pas est-ce qu'ils les ont retrouvés ou pas. Donc les 538, il y a des avis de recherche Ferrech qui ont disparu. Mais ils ne disent pas est-ce qu'on les a retrouvés ou pas. Donc peut-être qu'on peut les inclure aussi dans les chiffres. Franchement, personnellement, hein, je ne sais pas, mais Maratoualer de la psychose, Glendit Mourt. Tout le brouhaha qu'il y a eu, toutes les manifs qu'il y a eu, la crainte qu'il y a des Smurfs, tu te dis, c'est pas vrai, c'est pas 11 en 10 ans, c'est vraiment minime, quoi. Maintenant, est-ce qu'il y a eu une réelle volonté de manipuler les chiffres? Point d'interrogation, parce qu'on ne peut pas avoir les vrais chiffres. Nous, on se tient qu'aux chiffres qui nous ont été communiqués. Mais après, Maratoualer de la psychose, il n'y a pas, enfin, comment dirais-je, c'est en contradiction, si tu veux, avec les chiffres annoncés. Le Kanahdashkan dans 10 ans, je ne pense pas qu'il ait une telle psychose. Donc c'est que réellement, le chiffre, il doit être effarant. Et ce n'est pas le vrai chiffre annoncé par la DGSN. Alors, Moukran, à la savée, tu n'as pas dit que... ذشوا العقلية لقط الزوج ثمتي غنكنا ذا وضني مذاني نتسيخونا لشي مش تقوى ثنقان إسك تبضني ذا غلموث باناليز ثمتي بيان سور بيان سور سا سي كلار ك البوفوار يخدم كلش الحكومة يخدم كلش يوكنا هذا هود ثمتي لنا استدير لا سوسيتي سي اون بو دير لي complètement disloqué, complètement en décomposition. Elle est en décomposition, ses valeurs sont complètement les valeurs qu'elle avait, qui assuraient le lien social, ne sont plus là. Le lien social est complètement brisé. Et ça, c'est le fait du pouvoir hein, qui a géré le pays de manière avec un caractère de type colonial. Moi, je ne le répéterai jamais assez. C'est un État étranger à la société. Et donc, qui n'a jamais géré cette société, qui n'a jamais géré le pays dans l'intérêt des citoyens, mais plus dans l'intérêt du maintien d'une certaine oligarchie qui est au pouvoir, c'est tout. Et à partir de là, l'une des causes essentielles, me semble-t-il, de ce phénomène de décomposition de la société, c'est l'école.
C'est l'école qui, malheureusement, alors que dans d'autres pays, bon, c'est un lieu où, justement, des valeurs de citoyenneté, des valeurs de solidarité, des valeurs de, etc., de progrès prennent racine et se diffusent dans la société. Chez nous, c'est le contraire qui se passe. Les valeurs qu'on diffuse à travers l'école, le système éducatif, ce sont des valeurs de mort. Ce sont des valeurs de mort. Quand on voit que des enfants du primaire, on leur apprend comment on lavait un mort, c'est quand même c'est traumatisant pour l'enfant. Et tout ce qui est véhiculé, c'est des valeurs de guerre, des valeurs guerrières. Comment on enseigne l'histoire de l'Algérie? On l'enseigne comme un film cowboy, comme un film de violence, comme un film de tuerie pure. Alors que c'est une histoire politique. Or, cette histoire politique n'est pas enseignée. Comment on enseigne la religion? On enseigne la religion à travers une interprétation du djihad, pour ne pas aller trop loin. Le djihad comme étant une guerre contre les infidèles. On leur montre que comment égorger l'infidèle, comment faire la guerre à l'infidèle. C'est toujours la violence. Au guide de l'école qu'elle le guide à Wolfless, mais c'est très important d'insister de la rappeler et d'insister là-dessus. Erwin, ce dernier, dans la société, le Niedrimen, il brise le lien social, et il crée de l'égoïsme, il crée aussi de l'avidité, il crée de contre-valeurs qui font que les gens vont aller chercher l'argent facilement par tous les moyens. Non, Idrimen, tout... il crée ça, c'est-à-dire quand ils sont très mal gérés, c'est-à-dire quand ils menacent ce qu'on Idrimen pour investir, pour produire et tout ça. Absolument, mais n'est-ce pas, tout vient de l'État. Ils sont très mal gérés. Tout vient du pouvoir. L'impunité, avec la réconciliation nationale, c'est l'impunité pour les criminels. Alors imagine-toi, on est là, on est là, favorise un peu cette violence-là qui va de grandissante. Mais je t'ai dit une analyse تسوسمي أمي دي سقوس أمي دي شعرنا كين قرا يدي فرحة كي جوا ولي وكنا مسلية فنشتا سال بلو جرزة سبيريت مسال تاقي سا دي مالاد دي مارجين و دي سا يكزيز دان توتي سوسيتي سا يكزيز دان مسي دي كاي زولي كنية سا رس دي كاي زولي مام دي الزير سا رس دي كاي زولي سكي دوكي فو فير لا ديستينكسيون انتر لي في سي دي في كوندانابل سي دي في ابجكت qu'il faut vraiment pas minimiser, non, banaliser, non. Mais il y a aussi le ressenti. Si on prend les chiffres de la DGSN, le Guinouès, on a perdu le même nombre d'enfants, les scouts de Rélizen, qui ont été fauchés par une bombe. C'est en une seule journée. Est-ce qu'on a entendu tout ce qu'on est en train d'entendre? On ne l'a pas entendu. Ce que c'est pour dire qu'entre le fait lui-même, entre ce qui se passe et le ressenti qui peut exister, il peut y avoir un décalage. La société algérienne est une société malade. Elle est malade parce qu'elle a subi une violence inouïe et on ne lui a pas permis de se reconstruire. On ne lui a pas permis
une introspection collective, un traitement de ce de traumatisme qu'on a vécu, durant, qu'on est en train de vivre, et pour qu'on puisse sortir de, cette, de ce drame, de cette épreuve, de l'épreuve du terrorisme. Et ça, c'est un petit peu étonnant ce qui s'est passé à Constantine, c'est un peu étonnant. Qu'est-ce que ça signifie? Je ne m'aventurerai pas pour dire ce que ça signifie. Parce que la mobilisation qu'il y a eu après l'enlèvement des deux enfants qui ont été tués, c'est vrai que le procédé est abominable. Le procédé qui a été fait avec ces deux gosses est abominable, tu vois. Mais on ne doit pas faire de déni de mémoire. On a vécu pire que ça. On a vécu pire que ça et on n'a pas eu ces réactions, tu vois. Parce qu'à partir de ce fait de Constantine, on a entendu des choses qui sont un petit peu étonnantes. Où est-ce qu'il y a dans les années 90, ces assassins, il faut les écouter. Ces assassins, il ne faut pas les exclure. Par exemple, Moukri, Abdelrazak Moukri, qui fait partie des gens qui défendaient le dialogue sans exclusive, qui dénonçait la résistance à l'islamisme comme une agression. Quand on entend un bonhomme comme ça, quand on entend un bonhomme comme ça dire, si on était majoritaire à l'APN, on appliquerait le Qissas, c'est inadmissible. C'est inadmissible d'entendre des choses comme ça. Et c'est très simple. Esmi itmezlan l'ghashi sbah meddin, yessusem, yitdafa fi dak yzellul. الساقي يبغى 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 دي سرجة هنا تدي سرجة زافق الغاشي زافق يدي فانا في الغاشي pour avancer son projet. C'est quelque chose qui est inadmissible. Parce que qu'est-ce qui se passe? C'est que l'espoir, c'est de dire quand il y a de la violence, il y a des gosses qui sont tués, personne ne va parler. Eh ben non, monsieur. Il faut qu'on parle. C'est l'intimidation, la véritable violence aussi, c'est celle-là. C'est celle de Hamas. Celle d'Abu Jarrah Sultani et de Moukri. Parce que qu'est-ce qu'ils disent aujourd'hui? Ouais, il faut faire la condamnation à mort. Pourquoi tu veux faire la condamnation à mort? La condamnation à mort que demandent Moukri et Abu Jarrah Sultani, c'est Moubouh Bakir demain, dans une place publique, il va le tuer parce qu'il n'est pas musulman. Alors, c'est une violence qui est là, qui est prégnante. Tu vois, qui est prégnante dans toutes les sociétés. La Belgique, elle a eu outre, elle a eu là aujourd'hui. Dans la presse française, on parle d'un malade mental qui a tué des gosses, etc., etc. Si on était une société, on nous a permis de traiter nos problèmes. C'est des cas qu'il faut traiter. Il y a des malades, il y a des désaccès, il y a des gens qui sont désociabilisés. C'est comme Ben Aïcha, il n'y a pas. Brecha, c'est un chef intégré, c'est une raïmès. C'est le même malade. C'est des gens fondamentaux. Est-ce qu'on peut considérer Einstein c'est des cas isolés, c'est des malades? Non, c'est une alerte justement, un phénomène qui est malade à Central et Cimetière. Quand tu as l'air de te faire les organismes unités, ne peux pas se faire des hommes, ils sont nous. Le phénomène de la violence en Algérie, c'est un phénomène isolé, surtout depuis les années, depuis l'arrivée des années 2000, ils aident encore plus, ils aident plus après la réconciliation nationale, parce qu'il y a les terroristes qui font donc à partir de là, donc il y a la violence, même le banditisme des mortisettes, tout corps d'assez, c'est pas uniquement les enfants. Là, une académie, moi, c'est vrai, effectivement, il y a des cas isolés, c'est partout, des fois, la Guinée, ça, Guinée et l'Ofanet, même la Guinée, et les Moranais, kiff, mais. الناس اللي كتفهم جو بونس اللي كتفهم الفينومين الكيني فو المتر دون ان سان كونتكست جينيرال ستادير اندثلا لا سوسيتي اون كريز اندثلا لا سوسيتي تزاد اونكور بوكو بلوس لا فيولونس ميم الناس سميث لي زاغريسيون دونك بردان تو كارداي تو سا سي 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 زاد
Donc à partir de là, donc c'est ce qui prouve que la société algérienne, c'est une société qui est en crise vraiment. Effectivement, c'est donc c'est à partir de là. Donc effectivement, il y a des cas isolés, certes, c'est sûr et certain. Mais ça ne s'explique pas tout. Un cas isolé n'explique pas tout. Je suis déjà en une semaine. Ça fait pas longtemps que deux filles de Gwyneth n'étaient pas à Wakilananda. Après, il y a une fille d'Alger. Cela dernièrement, deux filles de Gwyneth de Constantine. Il y avait un enfant de Gwyneth, de Wahran. C'est pas possible, c'est pas un cas isolé, c'est des choses qui arrivent une fois par année, dans une fois par je sais pas combien d'années, mais ça, c'est, ça commence à dire, c'est un phénomène qui commence à prendre de l'ampleur. Donc, c'est quelque chose qui gouffonne les racines, ça s'explique pas par un acte uniquement par ça, c'est quelque chose qui gouffonne les racines de la société. Ça veut dire la société, il y a une banalisation de la violence, il y a une banalisation de la mort. Donc c'est ce qui a fait que les phénomènes que vous faites n'attardent l'un ou même que mieux que Guinness mais il y a des zèdes. Donc c'est ça le à mon avis. Alors le problème. Est-ce que justement c'est que tu as gagné tiré les trois sauts de même moi je dis non oui que vers les indiens qui se trouvent الدوغار لا كوندوناسيون مور لو كي قارن الام تيتيريريت است كان احسن من ثورا انشتاغير لا سولفي نوتر ديسكسيون نوتر ديبا افاني انا جوستمون ثورا داكي لا قادر لي بلي لي حال عاد تنتلا بلوس يا دو فيونونس بلوس يا دي بروبليم بلوس لي فاشيست فون اسيي نفير افونسي لور لور زيدي باسكو لور زيدي لو تيرو دو فما سور ليكيل اي بوف ايديفيي et faire avancer leur programme, c'est évidemment le terreau de la violence et de la misère. C'est sur la misère et la violence qu'ils se construisent. Et donc, peut-être même, comme tu dis, c'est pas simplement un phénomène quelque guise social, comment dire... Non, un vrai dîner, il peut y avoir même, par certains côtés, je dirais pas, je généralise pas, mais des réseaux. Des réseaux politiques qui peuvent être derrière, des réseaux fascistes. Hein. Ça existait ailleurs. Il ne faut pas oublier des réseaux de violence comme ça qui créent de la violence dans la société. Mais qui, au fond, sont actionnés par des officines politiques et idéologiques. C'est-à-dire que je suis pour la peine de mort, en fait, il a toujours été pour la peine de mort. Il n'a pas attendu qu'il y ait la violence. Aujourd'hui, il s'appuie sur cette violence. La peine de mort, les islamistes de ce tour. Entre autres. Voilà. Parce qu'il y a des personnalités politiques, mais il y a des islamistes, souffrent justement c'est la peine de mort. Est-ce qu'ils croient même le kidnapping, les morts de l'Ukraine, n'est qu'un kidnapping, la solution est la peine de mort, justement la peine de mort. Oui, mais le nouveau qui appelle à l'établissement de la peine de mort, parce que idéologiquement ils étaient toujours pour la peine de mort, donc ils attendaient l'occasion pour faire avancer l'idée de la peine de mort. Et il y en a d'autres qui le font par ignorance, nous ne sachons pas que, en fait, la peine de mort, c'est une manière de consacrer l'une des plus grandes violences qui puisse être appliquée à l'homme, c'est la peine de mort. Il n'y a rien de plus arbitraire que la peine de mort, parce que c'est un assassinat légalisé. C'est de l'assassinat, c'est inadmissible. L'un dernier, ce qui avance n'est par ignorance. Il y a ceux qui avancent par idéologie et probablement aussi il y a des gens par sentimentalisme, disons, Hussness, et Wayne Lee, Ronald Kegel. Ça va plus loin que la peine de mort. Ça va plus loin que la peine de mort. Il faut être vigilant. C'est la base d'un régime arbitraire, ouais. La peine de mort. Il y a des gens. Ça dépend si tu m'aurais été mort. Non, mais ça peut être mort. Si tu m'aurais été victime. أفضل نطرن لشو قل لك كنا لا سوليسيون مثل مقرزة سجيها نظام les parents de deux enfants de Constantine ont dénoncé la manipulation.
Ils ont dénoncé la manipulation, ils ont appelé à... Non, tu n'as pas des cas. Mais parce que le kidnapping, c'est un peu plus de temps. Parce que le kidnapping, c'est un peu plus de temps. Mais Kamel, c'est à plusieurs niveaux. C'est les faits, il faut qu'on s'entende. Les faits, ils sont condamnables, ils sont abominables. Donc on ne discute plus de ça. Le kidnapping, le assassinat. Non, parce qu'ils m'ont dit les chèques. Quand tu parles, ils m'ont dit les chèques. Il vaut mieux le dire. Tu vois, Tisnet. C'est une société qui est traumatisée. Ça veut dire que c'est une société qui a vécu une violence depuis des décennies. Depuis 82, qu'on vit la violence. Il ne faut pas qu'on l'oublie. L'assassinat d'Adam Zal Kamel, le maquis de Bouya Ali, avant les années terroristes, la violence. C'est-à-dire, l'essentiel, etc. C'est que Mathieu Bouessegui la violence. Voilà, donc ouais. Ça fait des années qu'on vit dans cette violence. Thème à la violence, il y a le discrédit du pouvoir. Parce que ça aussi, c'est un élément. Qu'est-ce qui permet à une société de résister? C'est qu'elle peut s'agréger, elle peut se reconnaître dans une autorité. Donc, quand la société algérienne se reconnaissait dans sa représentation politique, les choses seraient peut-être plus gérables. C'est qu'aujourd'hui, les gens n'ont pas confiance dans ce pouvoir. Il n'y a pas de confiance dans ce pouvoir. Et les éléments, ils sont nombreux. Ça, c'est un autre niveau. Et au-delà de ça, tu as des gens qui manipulent. Parce que ce qui est avancé, ce n'est pas simplement l'appel capital. L'appel capital qui est abject en elle-même. Qui est abject. Parce que tu peux te tromper. Tu vas le dédommager pour les 10 ans qu'il a passé des lèvres. Mais où est-ce que tu as un mec qui est croire à des Saoudiens? Où est-ce que tu as au bout d'une grue, un mec qui est en Iran? Où est-ce que tu as un mec qui est en Afghanistan? Qu'est-ce que tu vas faire? C'est fini, c'est irréparable, c'est quelque chose qui est irréparable. Même mettre l'arbre de justement ce que c'est mon lien. Mais je termine juste avec un truc. La récupération en dit là, c'est que ce débat, il y a des gens qui le saisissent pour avancer leur projet. Quand on entend la déclaration de Moukri, non seulement à la peine capitale, mais il considère que nous connaissons les élections, donc nous allons aller à l'Ibn Hajj. Tu vois, le fait qu'il y a l'Ibn Hajj et Abdelrazak Moukri, si on était majoritaire à l'Assemblée, on appliquerait le Qissas. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que s'il était majoritaire à l'Assemblée, ainsi que le code pénal, et le code procédure pénale, et tout le système judiciaire algérien, ainsi que le code pénal, n'importe quel imam du quartier, ça veut dire que c'est exactement ça que signifie la déclaration de Moukri. Mais il faut qu'insister un peu sur cette peine de mort. Avec déjà la peine de mort, c'est مالو تقدر دار تدير تقدر دار امذان لكن داك هويه ثلاث سوات فما وتقدر دار انك اما ما نثن غياض سي القانون بلا القانون كيف ذاق الثالث اللي الو استقسي قارن داك قارن داك شقلاقن امذان ناكي غير تاكل غردن نقنتن داكين الى قدر اللي بالين الحكم وليت الدوله ولا خدمه راه خدمات داك تم زواروس لو كان تخدم الخدمه ساعه هي قد ضروري ولكن الحكم يستخدم الدوله ماشي يوكل الدسرس لهنا ولكن يوكل مكاد لي سي بور كونترولي لا سوسيتي هذاك ليتا تانسترومون دون تون سونسير بور كونترولي لا سوسيتي بور ريبريمي لا سوسيتي مي با بور انستوري دي فالور de valeurs de bonne entente de sociabilisation voilà ce que je voulais dire
pour assurer la sécurité des citoyens. Ce n'est pas apparemment l'objectif qui a été assigné à l'État. C'est à deux niveaux, à mon avis. C'est à deux niveaux. Rapide, c'est à deux niveaux. C'est la violence qui peut venir des déséquilibres sociaux. C'est-à-dire qu'il y a le chômage, il y a la frustration, etc. Ça veut dire que c'est un projet socio-économique qui peut régler ça. Donc, c'est une bonne gouvernance qui peut régler ça. Ça, c'est un aspect des choses. Une partie de la criminalité, elle vient des maux sociaux. On est d'accord. Il y a une autre partie de la criminalité qui est marginale, qui est minime. Elle vient de désaxés, de gens qui sont désaxés. Ces gens qui sont désaxés, il faut les mettre en prison, il faut les soigner. Ça ne change rien. Mais le phénomène est le kidnapping. Oui, c'est bon. Le kidnapping. Donc le phénomène est. C'est le ressenti, Kamel. Ce qui est nouveau. Ce qui est nouveau, non, je le dis. C'est le ressenti qui est différent. Et là, le ressenti, moi, personnellement, je n'ai pas d'explication. Comment se fait-il qu'une population qui ne disait absolument rien alors qu'on tuait matin et soir, aujourd'hui, elle bouge sur un cas particulier. Ça, je ne m'explique pas, je n'ai pas de réponse, honnêtement. Mais je fais la distinction. D'un seul moment, on a 300 ou 400 violeurs d'enfants, on a kidnappeurs d'enfants, ce n'est pas vrai. On a 3 cas, 4 cas. C'est des cas parfois qui sont liés à des situations de famille, qui sont dans des familles recomposées. Maintenant, on peut monter la mayonnaise. On ne peut pas étudier le phénomène avec ces analyses, ces cas. Mais en réalité, il y a un problème. Il a qu'à une réponse juridique par rapport à ce problème. Pour moi, ce qui est nouveau, c'est la condamnation à mort, c'est une solution. C'est des actes terroristes. Il n'y a aucune différence. En fait, il ne faut pas minimiser. Parce que comme l'Association nationale de la promotion des droits de l'enfant, eux, ils donnent des chiffres qui sont vraiment effarants. Il y a 1000 rapts par an. 1000 d'enfants, oui, 1000. C'est l'équivalent de 2 par jour alors. Non, mais dans les oui. Rapts, tu as les enlèvements. C'est 3 par jour. C'est des rapts. Après, bon, c'est autre chose. Dans les rapts, tu as les situations de divorce, les enlèvements dans les familles, oui, etc. Mais pourquoi tu essaies de minimiser? Je ne minimise pas, je fais la distinction. Mais c'est entre... sûr qu'il y a des cas pareils, il y a des cas. Et donc, quand tu avances des chiffres, il faut les analyser quand même. Mais les chiffres d'un Mais qu'est-ce que tu fais? Tu as un haut responsable de la DGSN. Je ne pense pas que ce soit quelqu'un qui ne donne pas de la valeur à sa parole. C'est un haut fonctionnaire de la DGSN, c'est un fonctionnaire de l'État algérien. Il te dit, de 2003 à 2013, on a eu 11 cas. Non, 11 cas d'enfants enlevés, assassinés. Moi, je parle des rapts qui n'ont pas été assassinés. Mais c'est quand même une violence subie. Oui, peu importe le chiffre, tu peux le prendre. Je n'ai pas douté. Non, c'est pour ne pas minimiser. Quand tu as une association qui te dit, il y a 1000 rapts, ils ont fait des études, 1000 rapts par an. Et quand ils te disent, tu as 10 000 cas d'abus sexuels par an, tu imagines. J'aimerais bien qu'ils me disent où. À travers l'Algérie. Non, mais j'aimerais bien qu'ils me disent où, parce que je connais en partie où est-ce qu'il y a les abus sexuels. Oui, après, ils n'ont pas donné région par région. Ah, les mais institutions où ça se passe. Quand ils te disent. Parce qu'il y en a qui se tairaient à vie. Il y a des gens qui parlent aujourd'hui, qui demandent le Qessas, ils se tairaient à vie. Peu importe après qui c'est. Non, c'est important ça. À dire. Mais, ben, dis-le alors si tu as des informations. Attends, c'est quoi ce sentiment? 10 000 cas d'abus sexuels. C'est à peu près kiff kiff, hein, quand on arrête. En Occident, la majorité des abus sexuels, ils sont dans le truc des églises. Et dans les pays musulmans, la majorité des abus sexuels, ils sont dans les mosquées. Non, c'est ça... des chiffres à moi. Ah bon? Non. Ce qu'il faut dire... Les chiffres à moi, vous avez le téléphone du président de l'association. Ça se passe dans des écoles primaires, ça se passe dans des villages, même en cabine, pour ton information, c'est des milliers d'heures d'études parce que vous menez d'entre eux, parce que de l'aide. Ça se passe derrière le G-Centre.
Donc, c'est des cadres. Il y a des cas, c'est des maladies, il y a des cas, c'est de l'abus. Mais il ne faut pas venir mettre des serviettes dans la soie et la régler le problème. C'est un problème trop sérieux, il faut l'exposer de manière sérieusement. À mon avis, il ne faut pas minimiser le phénomène. Il ne faut pas minimiser le phénomène. De même plus que ça, il faut s'inquiéter sur l'avenir. Parce que la situation telle qu'elle se présente, c'est un phénomène qui va aller s'amplifier dans l'avenir. Effectivement, aussi, il ne faut pas venir s'aveugler sur le fait qu'il y a des gens qui vont instrumentaliser cette situation pour avancer une idéologie de type fasciste. Les fascistes, c'est comme ils le font ici en France ou ailleurs. L'extrême droite, dans tous les pays du monde, chaque fois qu'il y a des phénomènes comme ça de violence, ils essaient de faire avancer leurs idées. Voilà. أكا والذي غزيف ذا شو كان بدنا كي تفهم تدويتها فاش تاكي بالدمع أدري والذي ذا السوف ثروذ للواد وغالذي غادي نكمل لغروب بي أنا عديث ثروة حريش ويسلثة ذي ذويلتنا ثمديث بوسان دلوي ثوال غاف ثمن داوتنا على كونستيتيسيون يتزل ووالذي كده دي ليغو فدل معنا أما كثغريد السوسمي غاف يرقزن سيرتي ثوك ذي يرقزن هاث إك من على الكونستيتيشن أو ذيك خدمة الدروة كونستيتيشن نمغالا ما كنت سوسمون نظرين ذا الشو ذا غي تراجون ذا الشو غي بغانا ذا هجين ذا الشو غي لبسا إمي ذي ثمورث ذا كدين غي يلس الوي ساعة على الكونستيتيشن ينس ثورا في كتاقي إيوش هاتي ذا هجين نغي ولا لي قيمان نغي ولا لدي تدول نغي وكنا تصحبي في اللسان نغي تسيث مغلي غرزاث أذي قيمة استقصير في فرالين تسلويت ذا كنت نجوس قواسة ضرود ارثورا ونظرنا اويري لين كونديد غي خيفيرن ونظرنا ذا تروح ثموغلي اما كني ثغلي ديو ثم تسوسمي تسوسمي ونفهم هذا شو فبغا هذا ديني الي على حسابيك تم داو ثقيل اذا يدا تدون انا ودي الزمات وهي وشو غار ثلاث سوسمي مقرن اما يرقز انت سالتي ثسوماتا ثلاث موسيقى باسكو Les gens, ils évitent de spéculer. La constitution, ce qui va se passer, pour le moment, c'est que des spéculations. La constitution, les élections, le mandat présidentiel, les gens spéculent. Et c'est tout à fait normal parce qu'il n'y a personne qui est dans le secret des dieux, y compris Kunidagi. Donc on ne peut pas dire. Qu'est-ce qui va se passer? Est-ce que ça va avoir lieu ou pas? Mais si on se tient aux déclarations, du moins des responsables, le Premier ministre, le ministre de l'Intérieur, quoi qu'il y ait des contradictions en Bangladesh, c'est que les deux, ils ont confirmé qu'il va y avoir une révision. Seulement, la date, elle n'est pas encore annoncée ni précisée. Le ministre de l'Intérieur, qui a dit comme quoi. Pour le moment, on n'est pas encore prêt. On va le faire, mais on n'est pas encore prêt. Et d'un autre côté, tu as Slel qui te dit, oui, elle va être prête avant septembre, ou je ne sais pas, avant décembre, et qu'elle passera par référendum. Donc, on est sûr au moins d'une chose, qu'elle va avoir lieu, si l'on tient aux déclarations de Slel. Maintenant, Acharati, la Constitution a dit, qu'est-ce qu'elle va être? Là, franchement, personne ne pourra donner une réponse claire et juste, à part que de spéculer en fonction des enjeux politiques. Ce qui est sûr, c'est qu'il va confectionner une constitution sur mesure, qui va davantage consacrer les pouvoirs du président. Malheureusement, c'est-à-dire, faut pas s'attendre à une constitution qui va réellement consacrer la séparation des pouvoirs, par exemple. La nature du système, ça va être une constitution qui va consacrer davantage les pouvoirs présidentiels. Après, les questions qu'on va se poser, est-ce que ça va être une constitution un régime présidentiel, un régime parlementaire, qui va consacrer, par rapport à la religion de l'État, par rapport à Thamazir, est-ce qu'on va toucher à l'article 2, à l'article 4,
Tout ça, personne ne peut le savoir. Mais effectivement, c'est ça le débat réellement. Justement, des propositions. Et qui n'est que ma ratazablik, tu as mandé avec moi de faire une pétition à la Fmazir, avec des attaques de gaz des militants de Mazir, les anciens militants, vraiment c'est au lieu, et que les Mazir, c'est une langue nationale et officielle qui était gardée de Mandao, c'est une occasion à soutenir. Là où il y a un athée, il a quand même un soutien à la réforme de l'État, du moment que les Timurs de l'Ukvail, là où il y a un athée, les Timurs de l'Ukvail, MCA, les Chawid, un athée, c'est un athée, les Timurs de l'Ukvail, les Ores, là où il y a même le Sud, c'est un autonome, là où il y a un blick, là où il y a un demande de la réforme de l'État. لو ذيك قال لنا فيه ذلاو الارتيكل 2 اللي توكس الدين وتغلى الدين الدوله اتيلو سيرت دونك هي اللي ول ذا شو اكتعرض وكت ديسال سرطان اللي وكت ديري وول ال ادي قيمه بعد اسكدي لي ونشس داخل وتي لنا ونستقصي النظام ما شات لا سوسمي سواطا سيغير الغاز نسرتيت اكو ديال الغاز نصادف ادي بروبوزيسيون نهار اظهر اللي وكت سوثرنا شو قال قادين يتمدوا في كيدي سدول ايه تي بو اكسبليكي تا سوسمي ديال il faut accepter un constat. Les musulmans, c'est une donnée idéologique. Ça peut paraître étonnant, mais pour moi, c'est une constitution non écrite, c'est une constitution informelle, traditionnelle. Coutumière. Et c'est la constitution qui régit les rapports du pouvoir, des clans du pouvoir. Parce que les clans du pouvoir, ils ne stabilisent pas sur un individu, non sur des individus. Ils stabilisent sur un certain nombre de règles non écrites qui sont établies depuis le coup de force de l'état-major général. Et les règles, c'est les rapports Bougarassin. Donc la phase est là. C'est la phase de la réécriture ou de la renégociation ou de la révision de la constitution non écrite. Parce que le rachis, ça peut paraître étonnant. Mais nous, quand il y a un pouvoir réel, ça ne choque pas. Quand il y a les décideurs, ça ne choque pas. C'est des concepts qui sont acceptés. C'est-à-dire que, en principe, quand tu utilises les concepts écrits, tu parais comme un analyste sérieux. Non, il ne faut pas discuter sur la Constitution, il faut parler des décideurs, il faut parler du pouvoir réel. Mais finalement, ces concepts, ils le renvoient à quoi? Ils le renvoient à cette Constitution non écrite, à cette Constitution coutumière qui gouverne réellement les rouages du pouvoir. Et la Constitution écrite, c'est celle qui est devant et qu'on peut transgresser quand elle gêne. Parce qu'un tété gralin, un tété tété d'outi gralin, eh bien, c'est 58. La marfarit men dawt agun tchouajer dara daima nta tigerbhan af men dawt ytchouajer dan la constitution de la république. Donc le silence il vient de là parce que la majorité la classe politique, c'est une classe politique qui est clientéliste, c'est la clientèle du pouvoir réel. C'est pour ça que personne ne s'avance aujourd'hui. C'est pour ça que personne ne dit, peut-être à une exception près, non, on verra tout à l'heure, c'est pour ça que personne ne s'avance. Ce n'est pas un refus de spéculer. Le rachat de la charge, c'est qu'il y a les arbitrages dans la Constitution non écrite. Une fois que ces arbitrages-là sont réglés, là, on va passer à l'autre étape qui est la Constitution de la République algérienne démocratique populaire, etc. Le régime algérien est un régime biconstitutionnel. C'est le seul régime, à mon sens, au monde qui a cette... ce particularisme. Il a deux constitutions et aujourd'hui on est à la phase de la rediscussion. On n'est pas concerné, nous connaissons en tant que citoyens. C'est ce que comment il s'appelle, appelle les prétoriens. C'est les prétoriens qui doivent réviser la constitution réelle, la constitution non écrite. Après on va passer à la deuxième constitution. Il y a une chose, on est dans un régime autoritaire. Dans un régime autoritaire, la chose de la constitution, ça veut dire la constitution, le qanun, c'est la société, ça veut dire qu'il gère, ça veut dire c'est des lois qui gèrent les institutions, qui limitent les prérogatives des institutions, de la société.
si on peut dire ça. دي الحكم اوتوريتير ماشي القوانين سيقيحو الحوس لا فورس الحكم الجاير ويحكم راس يقوانن يحكم سي القوه سي الجهه داك لا جوست سويك سي يحكم دونك ا بارتير دو لا القانون كي نارونج با لو ريجيم وسع عليه معنى القانون كون سي لارونج لو ريجيم الا امبوز سور لا سوسيتي سي لارونج با لو ريجيم ما تعفس اش حي بردان يعفس لا سوسيتي غيني باردون عفس لا كونستيتيسيون غيني Est-ce que de la constitution algérienne, il y a eu certaines... La constitution de 1996, par exemple, il est naturel. L'Assemblée, c'est un pouvoir. C'est-à-dire, c'est un contre-pouvoir. Il y a une liberté de la presse. Il y a pas mal de choses. Est-ce qu'ils sont appliqués? Ils ne sont pas appliqués. Est-ce qu'il y a eu Verdun, Bouteflika, est-ce qu'il y a eu Verdun depuis 1999, c'est qu'il y a eu la constitution. ماشي دون فوا ماشي دو فوا ماشي ترو فوا يا نروح على جو با كونستيتيسيون فان ان جوريست بور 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 دير سا مي صدير مسنون د الحوايج كينيا هضرن بلوزيور فوا دونك ا بارتير دو لو بو با بارلي سور اوز ميرد المسري غا فلا كونستيتيسيون الا ريغلا ريان دو تو سي ان بابي فا سي دو نوار ما كنقان دو نوار سور بلون مي ساعد شي القيمه ساعه دونك سي سا سي سا لو غرو بروبليم Et le hukoum qui sera c'est des rapports de force. Il y a des clans et chaque clan c'est des rapports de nous négocierons. Tu me chénera, mais négocierons dernier. Il y a des conflits, il y a des conflits d'intérêts. Mais de chacun négocierons, mais Donc à partir de là, donc maintenant il y a le débat sur la constitution qui est là dans quelques mois. Pour comprendre la constitution guinéenne, c'est très important dans un contexte. À choisir la constitution, mais c'est en 2010, mais c'est en 2011, mais c'est pourquoi? Parce que c'est la fin du règne de Bouteflika. Ça veut dire 2014. L'année prochaine, il doit y avoir des élections présidentielles. Donc, fait chef de la parce que le régime actuellement, il prépare Bouteflika. Alors, le régime colonial, il prépare un carré qu'il dit le pouvoir après 2014. C'est ça le but. C'est pas pour faire les élections, enfin pour faire je sais pas qui n'a une ouverture démocratique. Il y a pas ça. Donc c'est ça le canon. Après 2014, c'est-à-dire il faut qu'il reste au pouvoir. Le clan Younes il a qu'un seul régime. سواء هذا قيم بوتفليقة جوسكا دو فاز يا سيرتان تازي دي هدران بوتازي دي هدران بلي كادي هذا سانون عامين ايام 2016 وهذا سخدمنا الناس اسميس ان فيس بريزيدون على دي ديزين يدن تسا لا نوي ذيك قارن يزم رس حي هذا سلي هذا ما إلا هو ناس حين الصابع هذا سخدمنا الناس هذا قيم هذا خدم كتريام موندا دونك ابارتير دو لا دونك لونجو سي كوا سي كومون faire durer assurer la pérennité du régime ou en particulier le régime le clan de Bouteflika parce que si c'est un clan qui a pris le pouvoir depuis 1999 et ça sera pas voilà les conséquences de cela de la structure il y a eu beaucoup de corruption donc il connaît le clan nizam balak adverse il y a un changement de la société balak arba'a gina khalsan donc ils font tout et aucun des qim lhkom gugarasan et c'est ça l'enjeu le changement de la constitution mathem qol tamourthna 63 77 89 c'est ana fak chaque président a sa constitution يمكن تفهموا تا إذا سنين دارت ليك لا كونستيتيون كي دزت دونا كي نعطيهم دو فريدي يهو ما تدريكي alors كي دينير c'est juste et c'est faux de dire que chaque président a sa constitution et je ne suis pas d'accord avec Moumouah qui dit qu'il y a deux constitutions une qui serait donc dans l'obscurité dans le voilà qui serait tacite et une autre qui serait officielle moi je pense que la constitution existe depuis 1963, effectivement, en septembre 1963, ils ont fait une constitution, Ben Bella, la fête en dehors de l'Assemblée nationale. Il n'a pas consulté les députés pour... voilà, il a convoqué quelques éléments de sa clientèle, et donc ils ont constitué ensemble. Puis après, ils l'ont proposé à l'Assemblée nationale,
ils n'ont pas pu constituer. Quand tu dis ils ont constitué, tu reconnais la légitimité. Oh, d'accord, non, je suis d'accord avec toi. Ils l'ont élaboré ensemble. Voilà, ils l'ont élaboré, effectivement. Ils l'ont élaboré. Ils sont venus, donc ils l'ont imposé à l'Assemblée nationale. Bon, pareil, bon, c'est passé. Maintenant, qu'est-ce que c'est que cette constitution? En fait, cette constitution, Madeleine Bliquet n'est pas appliquée. Elle est appliquée dans ses fondements. Dans ses lois fondamentales, elle est appliquée dans certaines ses lois fondamentales. Ils ont créé un régime, tu vois, de type militaire au départ, d'accord, puisqu'ils ont, dès la première constitution, ils ont intégré l'armée dans le jeu politique, d'accord, y compris, que l'armée devait participer aussi à l'édification nationale, y compris sur le plan économique et social, etc. Donc ils ont intégré l'armée dans le politique, le champ économique, social, culturel, etc. Et Guitem Zouartagar a toujours été appliqué jusqu'à présent. Tissinette, quand ils te disent que l'article 2, la religion et l'islam est religion de l'État, c'est appliqué jusqu'à aujourd'hui. Quand ils disent que la langue arabe est langue nationale et officielle, c'est appliqué jusqu'à aujourd'hui. Quand aussi tu prends le cas de dernier, la fonction présidentielle, elle a toujours été renforcée, que ce soit à l'époque de Ben Bella, que ce soit à l'époque de Boumdir, que ce soit à l'époque de Chedeli, ou à différentes époques jusqu'à maintenant. Donc il y a des choses qui ont été appliquées. Maintenant, il y a des pratiques politiques. La révision de la constitution à l'époque de Bouteflika, il a renforcé justement le pouvoir présidentiel, il a renforcé son pouvoir, le pouvoir inès. Absolument. C'est-à-dire, donc chaque constitution, il y a toujours une touche. Non, ce qui est comme changement, enfin, ce que je peux te dire, il y a eu quelques changements. Par exemple, dans la première constitution, si tu veux, il n'y avait pas de charte qui présidait à cette... Parce qu'en fait, il y avait en 76, il y a eu une charte nationale qui était une sorte de loi au-dessus de la Constitution. C'est une orientation idéologique et politique de laquelle découlait cette Constitution. Voilà. Donc, en 1976... Parce que de 65 à 76, il n'y avait pas eu de constitution. Comme il n'y avait pas eu de constitution, le problème qui s'est posé au pouvoir, c'était le problème de légitimité juridique. Il fallait créer une constitution. Cette constitution était très marquée idéologiquement, puisqu'elle parlait de socialisme à travers la charte, etc. Y compris d'ailleurs dans la constitution, il y a beaucoup d'articles qui font référence au socialisme. En 1989, on se débarrasse des aspects idéologiques, du socialisme notamment, et aussi on ouvre vers les islamistes. On ouvre à travers le multipartisme, etc. Et donc voilà les petits changements. Il y a que Asmid Bouteflika. Bouteflika a renforcé effectivement les prérogatives présidentielles. Mais en dehors de ces petits changements, je pense que la constitution telle qu'elle a été élaborée de 63 en fait, elle consacre un régime qui est resté le même. Dans ses fondements juridiques, dans ses lois constitutionnelles. À Choukan, il y a des pratiques politiques par ailleurs qui effectivement régissent un peu les rapports de force entre les différents clans du pouvoir. Il y a des pratiques, il y a des mœurs qui sont installées depuis toujours, depuis bien avant 58 finalement. On peut dire depuis le 1er novembre, même peut-être avant, depuis Messali. Depuis Messali, il y a eu des pratiques, des mœurs qui sont devenues une culture des instances du pouvoir en Algérie depuis le mouvement national jusqu'à maintenant. Voilà. C'est qui n'est pas pourquoi une constitution quand même. Pourquoi j'ai dit 58, c'est quelque chose d'assez simple. À mon avis, dans le mouvement national, dans l'État algérien depuis son noyau, il y a deux courants. Il y a deux courants. Il y a un courant despotique. Moyen-Oriental, etc. Donc c'est un courant dictatorial. Il y a un courant institutionnel. Ça veut dire que c'est un courant qui conçoit le pouvoir organisé autour d'institutions, avec des rapports bien définis, etc.
En gros, les représentants seraient Abban pour le courant institutionnel et toute la clique, Boussouf, etc. pour le courant de, despotique. Où est-ce qu'on voit qu'il y a deux constitutions? C'est que le pouvoir occulte, ce qu'on appelle le pouvoir occulte, on sent qu'il répond à des règles. Il ne répond pas à des rapports de soumission à un individu. Même dans le pouvoir occulte, on sent qu'il y a le principe de la collégialité qui a marqué le mouvement national qui reste. Et où est-ce qu'on voit la soumission de la constitution écrite à la constitution de ce groupe? Parce que ce groupe, il a sa propre constitution, ses règles qui le régissent. Nous, on ne les connaît pas, ces règles-là. Mais il reste quand il règle les situations. Il ne les règle pas d'un point de vue de Bzaoudmar. Il les règle parce qu'ils ont un certain nombre de principes qu'ils appliquent Bougaressen. Tu vois. Où est-ce qu'on voit la soumission de la constitution écrite? Certains aspects, tu les as donnés. Mais les constitutions écrites, elles ont toujours reconnu les droits et libertés. L'inviolabilité de la personne, le respect de la correspondance, de la vie privée, le droit de l'union, le droit d'organisation, que ce soit syndical, etc. Tous les principes des libertés et des droits, ils sont énoncés dans la constitution algérienne. Ah non, c'est... Mais... toujours contrariés. Mais comment est-ce qu'ils sont contrariés? Comment est-ce qu'ils sont contrariés? Parce que la constitution coutumière récupère la main en travers la loi. On te met un droit dans le cadre de la loi. La loi, elle n'est pas élaborée en conformité avec la constitution écrite. Elle est élaborée en conformité avec la constitution coutumière. Tu vois, bon, c'est une conceptualisation. Peut-être qu'on dit la même chose. C'est que ils ont leurs règles de fonctionnement bougaressen. Mm-hmm. Bougaressen, ils ont leurs règles. La constitution, c'est clair. Il y a un article qui dit bien clair, etc. Mettre Karad dans toutes les constitutions, il a la reconnaissance de liberté, de syndicat. Dans le cadre de la loi. Mais c'est faux. Dans le cadre de la loi. Non. Et la loi, quand tu reviens à la loi, tu reviens au rapport de force qu'il y a dans le pouvoir réel. Mais de la constitution, à un moment, c'est l'orientation, même les astuces, c'est à travers la constitution, à la fin de la constitution, de la constitution de Tmourth, de la 63 de l'Evsa, de la 76 de l'Evsa, c'est la question. D'accostume par rapport au régime, par rapport à l'orientation du système. Donc ça veut dire que les rapports de force au sein du groupe dirigeant, ils sont réglés par la constitution. Mais c'est le même principe. Ce n'est pas le même principe, c'est important à comprendre. C'est important à comprendre. Oui, mais c'est comme si tu es en train de nous dire qu'il y a deux constitutions. Il y a deux constitutions. Or, nous, moi, ce que je n'appelle pas constitution... Vous voulez dire qu'il y a moi, je ne dirais pas que c'est une constitution. Ce qui est caché, pour moi, ce n'est pas de la constitution. C'est tout simplement, tu vois, des mœurs et une pratique politique des clans. Tout simplement. Et contrairement à ce que tu dis, moi, je ne pense pas que ça réponde à des règles. Il n'y a pas de règles, c'est en fonction des rapports de force, c'est en fonction des situations et des contextes. Voilà. Donc ça veut dire que tu refuses le côté politique. Ajoukel, ça veut dire que tu refuses le côté politique. Tu considères que c'est une mafia, pour utiliser des mots justes. Non, moi je dis pas, j'ai jamais dit mafia. Ça veut dire pire. Moi je dis pire. On a affaire, moi je pense à un pouvoir colonial, qui pour moi c'est ça. Il a une idéologie arabo-musulmane, il a un État hérité de la colonisation, qu'il s'est approprié de cet état-là, il s'est approprié en injectant à l'intérieur ses propres ingrédients idéologiques, un point c'est tout. Voilà, donc le rapport de l'État à la société, c'est un rapport de type colonial. De domination, donc de type colonial. Le fonctionnement de l'État, c'est un fonctionnement de type colonial. Mais ce groupe dirigeant, comment est-ce qu'il fonctionne? Est-ce qu'ils fonctionnent sur des règles politiques qui leur sont propres? Donc, dans ce cas-là, on peut appeler ça une constitution non écrite. S'ils ont des règles politiques. À moi. La constitution Evan Smith, où il y a derrière les rapports de force, où il y a la chose, c'est une autre étape. Donc, la constitution, les décideurs, la force cachée, c'est une autre affaire. Mais pour moi, ces gens-là, ils ont le pouvoir réel, et ce pouvoir réel répond à une constitution non écrite.
qui a son histoire et dont on peut trouver les grands traits. Une constitution, ça a les règles. Et valable, mais la Guinée, c'est pas des règles. Est-ce qu'on est d'accord que la constitution algérienne, est-ce qu'on est d'accord que la constitution algérienne n'a jamais connu une réelle application? La Guinée, il en a... Depuis 63. Oui, elles n'ont jamais été appliquées. Il y a certains points. Donc, il faut bien trouver. Il y a certains articles qui ont été appliqués. Il faut bien trouver. Il faut bien trouver. C'est le Hantamourt. Il y a un pouvoir c'est la force, ça veut dire c'est un pouvoir autoritaire, c'est la force avec de la Russie, de l'argent, ils s'en foutent de la société, c'est l'essentiel, c'est de garder ses intérêts, c'est-à-dire le plus longtemps possible, le plus possible, et tout ça. On le constate actuellement. Et par contre, il y a un cadre de l'Akatoura, il y a ce qu'on appelle les décideurs dans le pouvoir réel. Le pouvoir réel, il y a en fonction de ces clans, en fonction des rapports de force à l'intérieur. Il y a le clan Bouteflika et Ijhed. Est-ce que, par exemple, le pouvoir, ils ont des rats des clans à Royal. On l'a vu dans les années 80, dans les années 90, on le voit actuellement. Donc c'est ça. Ils mettent la boîte. Il a qu'à guerre dans le sud. Probablement les affaires avec de la corruption. Probablement c'est le clan adverse qui se fera la tirer dans le but de le casser. Mais quand on est dans les années 90. Dans 95, 97, avec l'affaire Mbeki, pour revenir au débat, c'est que aujourd'hui, les questions elles sont en train d'être traitées dans ce milieu-là, du pouvoir réel, avant de venir à la classe politique. Ça veut dire une fois Ferenc Bouguerès, Zaran Deschouf, Anel Selsen, en bas de la classe politique, elle est dans la classe politique, elle est là juste pour valider des décisions prises déjà à l'intérieur. Il y a un parti qui va. Probablement, il y a un parti, deux partis d'une réelle de l'opposition réelle, probablement, mais la majorité de la classe politique, ils sont là pour valider. C'est de la clientèle d'origine. Le groupe BRTV organise la 4e édition du Salon du Livre Berbère les 6 et 7 avril 2013. Le Salon du Livre Berbère tiendra lieu à la salle de spectacle de Berbère Télévision, inter rue du Marais, 93 100 Montreuil. Aujourd'hui, on a tous une raison de plus, c'est la carte Azur Plus. Avec la carte de fidélité Azur Plus, choisissez vite vos avantages à la carte sur aiglazur.fr et les miles de votre premier vol sont doublés. Compagnie aérienne Aiglazur, il y a du bonheur dans l'air. Aveva. Aïlia. Achgourachi dire. Quoi Irène Soma. Irène Soma, autre. سيتي حزني فسن ذيك ما يسعي عضل غضنا ولما لزيت وسن حبي يسوزني ذشنا سطور من سندور تغسر واقيد يا غير غير اليوم اسمك تايد دو سانت مزيا إغين تقروشنا وين ترى الصمام ذي تقرعت كيف كيف يوث الفنا البن الصمام لي غين تفوناس 100% غير مولابات كل شيء لا وغير نسلع لك ضرخة ثلاصفة لك ذنية السميد يوففن ستاويلات أثرار ضرقة قدى المسنة غدى سوران إلي قاطون ون ثلاثي غلفارين المولا حذفة السوم أين فنين الكسكس مولا مولابات زون اندستريال أطلس أفريذن بالي تامو بليدا إكراغي سالل سو تروتون تليفون إلم 5-60-38-50-57 تستوي الميل مولابات @اوتبير.fr
لا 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 مازال تخمم ما تبغي تدغد تكاروس نا ذا فورغو ذاين يكفو غفل يكفو كوكرو عيني الهانة تفض غا راسينوطو راسينوطو لا كوني تراجو فورد فوكس تجديد صلو صيفين ستجديدين يا لحريش السكسي يتسرنش في حينس ولاش وين يصبرن في الناس À l'occasion du Printemps Berbère, venez nombreux découvrir la première édition du Festival international des films berbères. Nous vous donnons rendez-vous du 19 au 21 avril 2013 au cinéma Les Trois Luxembourg, 67 rue Monsieur le Prince à Paris 6e, téléphone 09 77 45 96 21, métro Odéon ou RER B Luxembourg. Le problème, c'est que la Constitution, à mon sens, c'est comme si le président se confectionnait son propre costume. C'est-à-dire la Constitution a lieu de costume. Il la dessine comme il veut, après il la met. Or, normalement, ce n'est pas ça. C'est le costume d'un pays. Ça, c'est dans des pays démocratiques. Ça, c'est autre chose. On n'est pas dans ça. Démocratique, on reste toujours, on ne peut pas être démocratique. Mais c'est l'occasion, justement, la Constitution qui te permet d'être démocratique. Mais la Constitution qui va te permettre d'être démocratique, ce n'est pas possible de dire démocratique. Mais c'est pas possible. Comme j'ai expliqué, il ne faut pas que ce soit un costume que le président se confectionne pour lui-même. C'est-à-dire que c'est vrai que la Constitution égétinée, c'est une forme de transition vers la démocratie, mais avec les bases de l'orientation du monde. Mais c'est la loi fondamentale du pays, de Bouteflika. Donc ça va être la loi fondamentale de l'Algérie. Sinon, quand on t'appelait les lois, mais tu construis ton pays en fonction de certains fondements. Les fondements, on peut les discuter après. Est-ce que, par exemple, il est nécessaire de mettre l'islam et religion d'État? Est-ce que c'est nécessaire? Est-ce qu'on ne peut pas le supprimer? Mais après, ça, c'est les rapports de force. Après, il y a de la société. Tu as les islamistes qui vont te dire « Adiqim », tu as les autres qui vont te dire « Non, ça ne veut rien dire ». La question de Mazir, par exemple, l'arabe langue officielle, est nationale et officielle. Mazir, c'est juste langue nationale. Pourquoi tu ne la mets pas officielle, par exemple? Là, il faut que les berbéristes aussi aient un poids pour l'imposer. Il faut que ce soit accepté par la société. C'est sûr qu'il va y avoir des réticences. L'orientation économique du pays. Est-ce que tu es pour le privé? Est-ce que tu es pour une économie dirigée? Tout ça, c'est dans la Constitution. Mais après, il faut que toutes les Alors, justement. Oui. Mais pourquoi il n'y a pas ce débat-là de la société? Est-ce que la classe politique, il y a un silence et on se fait la tasse ou la fêche? Est-ce que nous sommes ألميه جنسيت ومن بعد نهضر نغرد الزمره هذا نهضر قبل هذا سيدي هكين من بعد نعدل وحري شويه السيد انا فيك اسك لو فات كو جوسكا مانتون لو سيستيم نا با بريزونتي سون كانديدا اي كجا لا كلاس بوليتيك يا با دو كانديدا ميم لي بارتي بوليتيك اون زاسك تسدنا كانديدا خاطر دون دي بي الاول كون ميم اسكواس قبل الزيليكسيون او موا دي فونا كيفتو جواد بدون كانديدا الوغ كو دون 4 موا يا لا ريفيزيون دو لا كونستيتيسيون Alors, on a fait chier, dans une année, il y a des élections présidentielles, on a un candidat. La révision constitutionnelle est quand même, il y a trois visions. Dans la société algérienne, il y a trois visions. À mon avis, il y a trois visions. C'est la vision de Mzouel, qui est l'Hukoum. L'Hukoum, il a déjà fait sa révision constitutionnelle. Le choix, il a déjà fait sa révision constitutionnelle, parce qu'à partir du 15 avril 2011, ils ont commencé ce qu'ils ont appelé des réformes politiques. C'est ce que Bouteflika a annoncé comme étant des réformes politiques. Il a révisé une série de lois. Il a révisé la loi sur les associations, la loi sur les partis, la loi sur les lois électorales,
la loi sur les il y a la loi sur les médias qui doit être révisée. Donc toutes les lois qui doivent en principe découler de la Constitution, lequel est vrai. Telle est la révision de la Constitution. À partir de la révision de la Constitution, à zéro des choses les lois à scadre, mais à être de l'ordre, mais à être jour. Ni ni, mais femme le bougalas, donc mais femme même qui a la loi sur les associations, sur les partis, sur l'activité syndicale, sur l'information. Donc la révision constitutionnelle, c'est le coup à partir de la Constitution non écrite. Redmens, grand quelques détails. Parce que dès qu'il reste, il est well. Est-ce que c'est un vice-président ou pas? Est-ce qu'ils enlèvent le Sénat ou ils ne l'enlèvent pas? Quel type de verrou par rapport, soi-disant, à la menace islamiste, etc. Ça, c'est une vision. Donc, depuis avril, elle est en cours. La révision constitutionnelle, elle est en cours. Ça, c'est une deuxième vision. La deuxième vision, Tim Gunselman. Gunselman, c'était les islamistes. La vision de Sendashu Tindirnia, c'est ce que Moukri a dit. Ils prennent la présidence de la République, ils ne sont pas les seuls. Ils ont l'appui du Conseil des pays du Golfe, du Conseil de coopération du Golfe. Pourquoi? Parce que l'imam en chef de Nouméa, il s'est attaqué à Besmadani et Ali Belhadj. Il les a traités de Khawarj. Et il les a critiqués, ce qui est nouveau. Il les a critiqués, il a dit ces gens-là vont être des ennemis de l'Izaïr. Ali Belhadj, de Besmadani. Pourquoi? Parce qu'ils appuient Hamas, ils appuient Abu Jarrah Sultani, ils leur ont imposé de s'unir, ils poussent à l'union des islamistes, parce qu'ils considèrent qu'ils peuvent gagner la présidence en 2014. Et à partir du moment où ils ont gagné une élection... Donc, c'est-à-dire que les islamistes sont un candidat Yéwen. Bien sûr. Mm-hmm. Ça, c'est le Conseil de coopération du Golfe. C'est ça le printemps arabe pour l'Algérie. Le schéma du printemps arabe pour l'Algérie, ce n'est pas le Sud, ce n'est pas des manifestations dans les rues, c'est la voie électorale. Ce n'est pas la voie électorale que Qatar et l'Arabie saoudite veulent faire tomber le régime algérien. Mais l'analyse que tu as donnée, c'est comme si les élections étaient transparentes. Voilà. Alors que tout en sachant que les élections... Elles étaient transparentes. Est-ce que la France et les États-Unis ont le mois de faire pour le futur président? Est-ce que la France, pas les États-Unis? Ah. Parce qu'il y a un consensus. Les enjeux politiques, la géostratégie, parce qu'il y a un consensus qui se dégage, il faut suivre les débats. Il y a un consensus qui se dégage. Il y a des milieux du système qui crédibilisent le courant des frères musulmans. Les chaînes parapubliques qu'ils ont mis en place, elles sont en train de mener une campagne pour crédibiliser les frères musulmans, le courant des frères musulmans. Et le courant des frères musulmans, il a l'aval des Américains et du Conseil de coopération du Golfe pour arriver au pouvoir dans les pays, dans les pays arabes. Mais comment expliquer justement la défaite des élections gardiennes? Est-ce que ce n'est pas une défaite programmée? Est-ce que ce n'est pas une gifle pour leur dire c'est impossible de faire les élections présidentielles, mais avec les élections législatives? Non. Pourquoi est-ce qu'Abu Jarrah Sultani... Qui dit l'analyse politique, Pourquoi est-ce qu'Abu Jarrah Sultani est en train de hausser le temps? Parce qu'il passe pour être un opposant. Parce qu'il n'est plus dans l'alliance présidentielle. C'est une façon de les sortir de l'alliance présidentielle et de les mettre dans l'opposition. Mm-hmm. Il faut suivre les choses. Il fallait les sortir pour qu'ils puissent revenir. Il a dit qu'il n'y a pas de camarade, le Tej, il peut être des gros parce que Tej, il a le soutien du pouvoir. Est-ce que quelque part, il a les enjeux? Ils vont revenir dans le consensus. Je te dis qu'il y a des milieux du système. Tu vas voir, il y a des milieux dans le système qui travaillent à la crédibilisation des frères musulmans. Et c'est des milieux qui vont au-delà de Tej. C'est des milieux du mouvement national qui travaillent à la crédibilisation des frères musulmans. Donc, la démarche qui est encouragée par le Conseil de coopération du Golfe, c'est celle-là. Il reste une troisième. La Constitution, on n'en parle pas. Non. Les islamistes, cette Constitution actuelle, elle les arrange. Tant qu'il y a l'article 2, elle les arrange. Leur stratégie, c'est de gagner une élection, soit de devenir majoritaire dans L'article 2 de la Constitution, ça arrange beaucoup plus
Parce que justement, ils utilisent l'islam à des fins politiques pour les intérêts. Et ça s'explique. Oui, l'article 2, il a permis à ce qu'il y ait une fédération de 20 000 imams dans le GTA. Première mondiale. Mais c'est une, il faut pas oublier que c'est une profession. Et première mondiale, 20 000 imams dans le GTA. Demain, le secrétaire général du GTA, ça va être un imam. Non, mais c'est de l'innovation. C'est de l'innovation. Un moment, c'est une D'accord, profession. Je peux continuer, s'il te plaît. Enfin, on va éviter de polémiquer. C'est la troisième voie, c'est les démocrates. Or, les démocrates, on est piégés. Parce que d'abord, il n'y a pas une démarche commune. Le FFS, il mise sur la présidentielle, puisqu'il est piégé par sa participation. Sa seule chance d'aboutir, c'est de s'inscrire dans une candidature qu'il arrangerait pour la présidentielle. Le RCD, qui est en dehors des jeux politiques actuels, se positionne sur une attitude radicale, puisqu'il veut proposer une conférence nationale élargie, ouverte, au-delà de ses propres rangs, autour d'un texte qui définirait les contours d'une constitution. Donc une contre-proposition. Il est dans une contre-proposition. Le problème, c'est qu'il n'y a pas d'union au niveau des démocrates. Non seulement il n'y a pas d'union, mais il n'y a même plus de souci d'union. Le souci d'union, ils l'ont perdu. Alors tu te retrouves avec les deux formations qui comptent, qui ne sont pas sur la même stratégie. Tu te retrouves avec les autres composantes du mouvement démocratique qui sont sur des aspects parcellaires, où il va être mesure longue nationale, où il va l'autonomie, où il va rien. Donc finalement, les démocrates partent perdants. S'il reste sur les démarches actuelles, il reste perdant, s'ils ne sont pas capables de s'unir sur quelque chose. Les islamistes, ils sont soutenus par le conseil de coopération du Golfe et ils sont en embuscade pour faire un coup d'État. C'est leur démarche, c'est une démarche de renversement du système pour instaurer une théocratie. Le système, s'il réussit, le système, il a fait sa révision constitutionnelle. Alors, c'est une analyse, est-ce qu'il y a une analyse Alors, Arzqé. Enfin, je ne sais pas, il y a tous les moyens qui s'aident, l'armée qui fousse, ce que fousse, ça dérange les mêmes, est-ce qu'il y a une analyse Non, mais je ne vois pas comment, il y a une chose, c'est que le renversement du régime en Algérie, ça ne se fait pas comme ça d'un jour au lendemain. C'est un régime depuis 1962, il a gagné, il a subi des pressions, c'est ça où il est. À mon avis, le seul moyen de réveiller le régime, là, c'est une mobilisation de la société algérienne, une mobilisation à Kenya, c'est pas évident. Mais est-ce qu'il y a des candidats? En réalité, c'est les mêmes noms qui reviennent, on a l'impression la porte est fermée. Tant qu'il y a le système à Guinée, donc il n'y aura aucun changement. Il y a un candidat du régime, les élections, même le candidat du régime jusqu'à maintenant, c'est on a l'état de santé, là où il n'y a même pas de meeting, là où il y a Adam nous 2 ans à la mode 2016 des élections présidentielles. Donc à partir de là, il y aura d'avenir jusqu'à maintenant. Non, mais le candidat du régime, M. Ibron, c'est-à-dire ils sont en train de préparer, mais il faut que le général Diokman, il y a deux hypothèses. Jusqu'à 2016, donc il n'y aura pas des élections présidentielles l'année prochaine. Soit des élections présidentielles l'année prochaine, soit à début, aucun verre de 4e mandat, c'est une probabilité, il ne faut pas dire que ce n'est pas possible, c'est quelque chose qui est possible. Zemzan, Mazdari, il a créé l'année 70, il y a donc ce n'est pas évident. Mais il a, par exemple, il a été obligé de faire un ouf, donc il a gagné quelqu'un qui sera président, ça veut dire les élections. Les élections coréennes sont des formalités, c'est-à-dire que ce n'est pas des vraies élections, c'est-à-dire qu'il y a le candidat, après le souvenir de Tafel,
نغذك الخنكرة أما كنت نخدم أني كان دي جاي غادي سنفرميني لزي إلكسيون أبقيني سورون جيبري توسا يا با بروبلام يانا دي تود لي غارونتي توسا هيا موفان دي منسن أما كنت نخدم أني كرا تون 2004 أونك ويا أنسي تسويت دونك سي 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 سا دونك كنكافرو بار كونتر أنا نتل la revue des islamistes à l'Hakom, moi je ne pense pas actuellement en ville d'ailleurs, dans les élections, les islamistes à l'Hakom, comme ça, avec les élections, avec les pays du Golfe, et ainsi de suite. Le changement de régime dans des pays Ikhchven, dans des régimes Ikhchven, c'est un régime qui est la violence, c'est-à-dire c'est la force. Donc, maintenant, il a donné position à Mithmour. Probablement, si vous connaissez derrière le régime, probablement, à partir de là, on peut parler de l'arrivée des islamistes au pouvoir. Mais moi, il y a le régime à Guinée, on ne peut pas parler de l'arrivée des islamistes au pouvoir. Allez. En fait, il y a beaucoup de pessimisme et de résignation. Que du côté de Moumah, c'est-à-dire pour eux, la démocratie à Guinée, c'est vraiment de l'utopie. Alors qu'il y a des gens qui militent quand même pour un État démocratique. Je ne sais pas, mais vous ne leur accordez aucune importance. Donc les jeux sont faits, le pouvoir, c'est clair, il a préparé sa constitution, ils ont changé toutes les lois, et les islamistes, ils ont le soutien du Qatar et des États-Unis. Les démocrates, ils n'existent pas. Parce qu'il y a le pouvoir régulier, soit 2016 Bouteflika ou alors uniquement par une violence adhérente de la société. C'est ce que j'ai dit d'un jour au lendemain ou d'une matin ça y est qu'il y a des autorités et tout ça maintenant car la démocratie ça se passe pas, les choses ne se passent pas comme ça, c'est-à-dire c'est la force adhérente, c'est la force point. Les islamistes avec les islamistes sont en arrière au pouvoir, ça m'a rien. Justement, la nature du pouvoir, la constitution prochaine, elle peut changer pas mal de choses. Elle ne changera rien du tout. Ça sera du noir sur le papier, pas plus. Non, si elle consacre le contre-pouvoir. Les contre-pouvoirs de la société, l'assemblée, est-ce que l'assemblée algérienne, est-ce que le rôle d'une vraie assemblée? C'est une chambre d'enregistrement. C'est la pire des assemblées du monde. Dans la constitution, c'est un contre-pouvoir. Est-ce qu'elle est réellement un contre-pouvoir? Non, c'est faux ce que tu dis. La constitution algérienne, elles vont consacrer tous les droits du monde. Rappelez juste un truc. Ils sont dans une logique, je sais pas, négationniste. Sérieusement. Est-ce que sérieusement, on peut dire, par exemple, que le fait qu'il y a des candidats au secrétariat général du FLN, c'est anodin. Le FLN, qui leur sert à contrôler l'État, qui leur sert à trafiquer les élections, etc., ils sont en train de le couler. S'il n'y a pas un dessin derrière ça, ils sont reconvertis à la démocratie. Lorsque une voix autorisée comme Mohamed Chafiq Msbah, lorsqu'il va à Nabe et qu'il dit l'armée doit rester en dehors de la politique, pour l'intérêt de l'armée et du pays. L'armée, l'ANP, il parle de l'ANP, il ne parle pas du DRS. L'ANP doit rester en dehors du politique. Et c'est Mohamed, alors que une recomposition totale des rapports de force dans le pays sont en train de se faire, celui qui passe pour être le spécialiste des spécialistes dans le pays, c'est un ancien colonel du DRS, l'armée doit rester en dehors du jeu politique. Ah non, il y a Anguille Souroche. Moi, personnellement, je dis il y a Anguille Souroche dans ces histoires-là. On coule le RND, on coule le FLN, on remet Hamas dans l'opposition, on neutralise l'ANP, on met l'ANP sur la défensive, le schéma il commence à apparaître quand même. Alors, c'est des analyses uniques, en quelque sorte, c'est un conflit entre l'ANP et le DRS. Non, l'ANP est une institution, alors, la différence. C'est l'armée qui désigne, après c'est le DRS qui désigne, et tu auras le prochain candidat, c'est l'armée sur le DRS. Le DRS, il est dans un rôle de police politique. Bouteflika, c'est le DRS qui l'a désigné. Chadli, c'est l'armée.
Thouré, le prochain candidat, Afkara Mounzaras Ksildéras qui va désigner la Sélar. Alors, il y a تاكي كل دارس لارمي وكل شيء تاعك يقرونا كي تقيم داول كان في كواليسك باش كان نزار سيدي تدوك لي زاناليزنا نو مي باسكو اكدنا ثم زوروث انا درسي الصباح في لا ناتور دو لي دو بوفوار الجيريا الي بيرمانونت لكن تلا سي 58 ار اس كيو تبدل لا سي كونستا سي ان كونستا افيكتيفمون. C'est-à-dire que la nature de l'État, la nature du régime n'a pas changé. Malgré les différentes constitutions, malgré les aménagements qu'on apporte de temps en temps, les modifications, etc. Pardon. Donc, ça, c'est une constante. Et cette constante est entourée d'autres constantes. C'est tout ce qui fait justement cette nature-là, ce qu'on appelle les constantes nationales. C'est qu'elles ne changeront pas. Et qu'il n'y a qu'à voir. Maintenant, qu'à l'intérieur de tout ça, il y ait des rapports de force, il y ait des petits réaménagements, des réaménagements au niveau des lois, au niveau de pas mal de choses comme ça, ça, en fait, à quoi ça rime d'en discuter finalement si, globalement, la nature de l'État ne change pas, la nature du régime ne change pas. Moi, je pense que à partir du moment où le régime s'inscrit dans l'idéologie arabo-musulmane, c'est une constante, c'est un postulat sur lequel tout est édifié, tout est construit, tous les projets s'inscrivent, tous les projets, y compris les projets de changement, hein, s'inscrivent. Donc, pour moi, ça ne change rien de discuter de... Il ne faut rien attendre. Parce que pour changer tout ça, il faut une constituante. Or, la constituante, il faudrait une force capable de constituer dans le sens démocratique. Or, aujourd'hui, on n'a pas la force nécessaire qui peut constituer dans le sens démocratique. Oui. Et dans le sens d'un changement radical du régime. Où l'est-ce qu'on sert ? Alors, quand on appelle aujourd'hui un changement, même si on fait des projets, etc., par-ci, par-là, s'il n'y a pas une force, parce que pour constituer, il faut pouvoir constituer. Si tu n'as pas le pouvoir de constituer, tu ne peux pas constituer. Donc, il faut une force. Et cette force-là, effectivement, aujourd'hui, les forces qui peuvent constituer en porte-à-faux à la constitution actuelle, et ces forces-là, malheureusement, sont émiettées, sont divisées, sont affaiblies. Elles sont sur de mauvaises problématiques. Elles sont sur de mauvaises problématiques, je suis tout à fait d'accord. Aujourd'hui, on a parlé tout à l'heure des chômeurs, on a parlé de l'insécurité, on a parlé de... Il y a énormément de problèmes qui aujourd'hui ils apparaissent au sud, demain dans les horas, les Ouarna, Oumbad, de la Kabylie, etc. Mais en vérité, derrière chaque mouvement social qui existe au niveau des régions, il y a en filigrane quelque chose comme une sorte d'aspiration à l'autonomie régionale. À l'autonomie régionale. Et c'est, malheureusement, ça, ce n'est pas reconnu officiellement. Ce n'est pas reconnu officiellement parce qu'on a un État, on a un pouvoir qui n'est pas algérien, qui ne veut pas, qui ne tire pas ses racines de la société algérienne dans sa diversité sociologique, dans sa diversité culturelle, etc. C'est un régime qui est là, c'est une oligarchie, mais... qui est à la fois militaire, policière, DRS, et qui effectivement, à la fois aussi, tire sa source aussi de pouvoir de l'étranger. Moi, je pense que demain, Midqara, Ismail Hal, il y a une stratégie islamiste, mais néanmoins, ils peuvent leur mettre un président qui n'est pas islamiste, hein, comme ils l'ont fait en Tunisie, comme ils vont le faire, ils l'ont fait ailleurs. Hein. Ce n'est pas exclu. Mais sans l'aval des Américains,
il n'y aura mais pas... Mais c'est le compromis avec les islamistes qui a le plus de chances de se réaliser. C'est possible. Allez. C'est juste, c'est toujours le pessimisme qui domine. C'est pas une question de pessimisme. Tu peux dire c'est Dieu. Non, ce matin, c'est du réalisme. Mais empreint de beaucoup de pessimisme. Alors, l'initiative, par exemple, du RCD, en quoi, c'est quoi le mal? Pourquoi il ne va pas être suivi? Au contraire, elle est à saluer. Oui, mais pourquoi il ne va pas être suivi? Non, mais elle est à saluer. Mais on a salué une initiative et elle est réellement à saluer et considérer qu'elle va gagner, qui va l'appuyer? Est-ce que la France va l'appuyer? Est-ce que les États-Unis vont l'appuyer? Pourquoi pas? Est-ce que l'ANP va s'aligner sur la proposition du RCD? Mais c'est des questions. Il n'y a rien qui indique que ça va se passer comme ça. Il n'y a aucun indice qui te montre que ce type d'initiative est porté soit par la société algérienne dans son ensemble, est-ce que le capital privé va la faire? Il y a une contradiction. Il y a comme une contradiction. On sent une aspiration des populations pour le régionalisme. Pas pour le régionalisme, non. L'autonomie des régions, pas le régionalisme. Mais ce que je veux dire, c'est qu'il y a une aspiration citoyenne. Les citoyens algériens qui aspirent à autre chose, à une Algérie meilleure, à la démocratie, au développement, à tout ce que tu veux. Pourquoi ces aspirations-là ne verraient pas le jour? Ah non, pas dit ça. Aujourd'hui, dans l'état actuel des forces, on a dit que dans l'état actuel des forces apparentes, il n'y a personne qui porte ce projet-là, même si effectivement les aspirations existent dans la société. Je n'exclus pas ce que tu dis, Blik. Il y a des aspirations profondes au niveau des Algériens, à une Algérie démocratique, à une Algérie de progrès, et un potentiel. Mais maintenant, qui va faire de ce potentiel-là une force politique capable de peser, et bien pour le moment, on ne voit personne. Est-ce que c'est un problème d'homme? Non, c'est un problème de niveau. C'est un problème de vision, d'homme. C'est un problème de niveau de conscience. De niveau de conscience politique, y compris au niveau de l'élite, ce qu'on appelle l'élite politique. Parce que l'élite politique, malheureusement, elle a dévié dans des fausses problématiques. Des ambitions personnelles. C'est beaucoup plus des ambitions personnelles qui prennent voilà. Mais la conscience, elle manque plus au niveau de l'élite qu'au niveau de la société. À partir du moment où on n'a pas une analyse correcte de la situation, parce que donc, c'est une équipe les deux constitutions, par exemple, c'est une vision parmi d'autres. Elle peut être juste comme elle peut être fausse. Moi, c'est ma conviction, c'est ma lecture. Mais Mathmoukhlad, par exemple, dans le débat public, dans le débat national, tu as l'impression qu'il y a des demi-vérités qui sont dites en permanence. Tu vois. Mais quand je te dis qu'il y a deux constitutions, c'est que je prends les éléments que tout le monde considère comme justes. Il y a un pouvoir réel, il y a un système qui gouverne, etc. Je considère, je suis parti sur le truc, que ce groupe-là de dirigeants a sa propre constitution à lui. Tu vois. Mais est-ce qu'il y a le débat national ou l'est-ce? Alors justement, كدينا بلي الناس تمن تركينا على كونستيتيو كي على تسكين بور مو سا دير صعب سا دير يورا با د ناس كو يسع ردويه البوتي الناس يحكم من كان يقيم يحكم اذا كان راه خدم من ود تزوق شويه ود وتفكر لي بالك هاد لي بلان بوفوار البريزيدون البريزيدون الا انا وانا ردي روحان ود خدم من هكا كان يقيم يحكم كفاش نسال Je pense, c'est-à-dire qu'il n'y a rien à attendre, il n'y a pas de changement, il n'y aura pas de changement, et il y aura encore soit un renforcement, en fait c'est de la spéculation, je n'aime pas trop parler d'avenir,
L'avenir met toujours un peu en attente. Voilà, parce que les choses, il y a des aléas, il y a des changements, des fois imprévisibles comme ça. Donc, c'est pour ça que je n'aime pas trop me projeter sur l'avenir. Mais tout ce que je peux dire, que dans l'état actuel des choses, il n'y aura pas de changement. Tirer la constitution, une nouvelle constitution, ils ne vont pas toucher au fondement de l'État, qui est un État de type colonial. Ils ne vont pas toucher au fondement du pouvoir. C'est un pouvoir étranger à l'Algérie. Voilà. Qu'est-ce que tu veux dire des choses? Allez. Le Canada, il y a deux belles opportunités pour les démocrates et les progressistes. À eux de les saisir. La Constitution et la présidentielle 2014. Voilà. Bon, bon. Le processus avec des révisions constitutionnelles envisagées par le régime est illégitime. Ce système, ce pouvoir n'a aucune légitimité pour réviser la Constitution. Quelle est l'alternative à partir de ce moment-là? Et bien, l'alternative, c'est une transition. C'est une transition qui commence par la marginalisation, la condamnation de la violence. On a beaucoup de choses à apprendre de ce qui est en train de se passer en Tunisie. On peut prendre l'exemple sur l'expérience tunisienne, sur la marginalisation de la violence, sur la lutte contre la violence, parce que on n'a pas su faire ce qu'ils sont en train de faire. Là, il y a un travail, il y a un rôle important pour l'ANP, parce que la violence, tu ne peux pas la combattre soi-même. Que la parole soit donnée aux Algériens, qu'on prenne le temps de connaître réellement ce qui existe dans notre société, et peut-être qu'on arrivera à une constituante. تنميرت الأول خاصة لما أول سفلة كان ما زال هذا أول استلقائي خاصة نبو دول غفين في كوس لطس أول دور ثقير أما هذا تمسات ذلك ضرون نزول تمورت من زيارة بعدها دي السود تمسات أنا فيه كفرش مستحيك تسوخ الثند أنا فيه كتوان غان في نومانيك تسمغور دي تمورت ناغ تمسات استثاء تمسات كشود نغف ثمان دو ثم غلي تجغل تف ثمان دو ثم كده تسفراني نتسلوي ثلاثة ضرون كسوكس نجرة فور بغطاش ذا مكي تنسوالي ذا مكي تسوالي نبعدها نعتقد تم غلي نغمسن على الكلب دولا برس يعني وسوسو تمغلي هذا تتوالي مازال هذا الوغد عندنا فيك القايم مازال ذوك السان دي سدون عندنا عرض طس عندنا فيك كركز نتسرتي تبع هذيك بان سرتي هذه اللي هو والنسن غف تمسالك وكشدن غفال لي شدن غفوزكا تلمت انه نمد قيم ميد ناصر مع ذاك النادي في السن في الاول جاكو ديال هذا الخير ارتيكا تنير تفسكا فودلي سمازي غرادي غالن دي تدويتي نستي سربعة وسان ستاد سبعة ذي فرير ذي جديد زقال بيربير تلفزيون